Jadi, sigohlom tapeugah-peugah bak sikrek dua, mungkin na di antara geutanyoe lheueh nyoe na nyang tawoe u gampông, tameudoa bék na nyang woe beuteutap di sinoe, ataupun keu geutanyoe banmandum, para santriwan, santriwati, dan para dewan guru, semua keluarga besar Dayah Darussalamah nyang geutanyoe cintai nyoe, tabaca sikrek Al-Fatihah kepada ureuëng syik geutanyoe, kepada Abon. Semoga dengan keberkahan nyang na bak beliau, ilmu yang bermanfaat nyang ka lheueh beliau miliki di ateueh nyang neubri lé Allah. Semoga geutanyoe bandum istiqamah, geutanyoe bandum neubri maunah, geutanyoe bandum neuberikan oleh Allah keberkahan, sebagaimana Allah ka lheueh neupeuberkah beliau dan keluarga-keluarga beliau. Dan tameudoa bak Allah, kasat Fatihah nyang geutanyoe baca, semoga Allah Taala sampaikan kepada gurée-gurée beliau, kepada ayah dan bunda beliau, dan kepada mandum muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad nyang na di ateueh rhueng donya nyoe. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. وإلى ملائكة الله المقربين، وإلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وإلى بقية العشرة المبشرة بالجنة، وإلى أرواح أهل الطريقة وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين، ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا ووصينا بدعاء، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى روح Teungku Haji Mukhtar bin Teungku Haji Abdul Wahab وأصوله وفروعه ومشايخه أجمعين، وبارك لنا ببركتهم يا رب العالمين. شيء لله لهم أجمعين، عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن. illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatun haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Wa biha nub'atsu insyaallahu ta'ala wa nahnu minal aminin bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah, nibak malam nyang mulia nyoe, Allah neupertemukan geutanyoe di sinoe dalam keadaan nyang lagée nyoe. Ini adalah pertemuan-pertemuan yang ka lheueh neubicarakan oleh Allah melalui Al-Quran, dan juga pertemuan yang ka lheueh neubicarakan oleh Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oleh para sahabat, para ulama-ulama dulu. Artinya, kita berkumpul dengan sama-sama, sama niat, hanya semata-mata menempuh satu jalan, yang itu jalan akan menyampaikan kita semua, insya Allah, dalam ridha Allah. Maka nibak malam nyoe, lôn ucapkan kepada geutanyoe banmandum, marhaban ya ibadallah, li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kehadiran kita kepada tempat yang sangat-sangat mulia nyoe bukan karena paksaan, bukan karena doktrin yang diperintahkan oleh insan yang ada dalam dunia, artinya bukan manusia biasa yang meminta kita hadir ke sini. Tetapi yang sebenarnya, geutanyoe bandum inong dan agam, baik gurée dan juga para murid-murid, ho tajak keunoe, peubuet geutanyoe keunoe. Jawaban yang tepat sebagaimana yang ka lheueh neuucapkan oleh Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau salah seorang hamba Allah, sahabat Rasulullah yang dekat dengan Nabi, yang banyak meriwayatkan hal ihwal daripada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe geutanyoe ureuëng pesantren, geutanyoe ureuëng jak beuet, hana that teukeujot. Kita tidak akan pernah bertanya, siapa sebenarnya Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau adalah salah seorang yang setelah wafat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau memilih jalan hijrah yang beliau tempuh adalah salah satu daripada wasiat Rasulullah, dan beliau ingin mengamalkan apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah. Nabi neupeugah-peugah dengan para sahabat, "Innama bu'istu mu'alliman." Tugasku di dunia ini, kata Rasulullah, Allah mengangkatku menjadi rasul. Allah mempercayakan diriku di atas permukaan dunia. Tugasku yang sebenarnya, kata Rasulullah, adalah antara lain mu'allima. Tugaih lôn, lôn seumeubeuet, Nabi neupeugah. Peubuet lôn lam donya nyoe. Apa daripada hikmah Allah mengutuskan lôn di ateueh rhueng donya nyoe sebagai rasulnya Allah? Adakah belum cukup dengan rasul-rasul sebelumnya Rasulullah? Adakah kurang manusia-manusia yang ka neupeurcaya lé Allah Taala sebagai penyampai risalahnya Allah di ateueh permukaan dunia? Tidak. Tidak berkurang dan juga sudah cukup banyak. Nabi sekati 204.000, rasul, pendapat nyang kuat, 313 droe, dan na nyang peugah leubeh. Di antara 313, Rasulullah lah khatamin nabi. Apa tugas Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Peue teuma nyang Allah Taala perintahkan, nyang Allah Taala berikan wasiat kepada Baginda Muhammad, muallima. Muhammad, aku jadikan engkau di dunia itu sebagai pengajar, sebagai guru, sebagai rasul, sebagai orang yang menyampaikan basyiran wa nazira. Maka Abi Sa'id Al-Khudri neupeugah, neujaweueb neukheun-kheun bak ureuëng nyang trok-trok nyang meurumpok deungon gobnyan, "Marhaban ya ibadallah li wasiyati Rasulillah." Kenapa kita hadir ke sini? Sebenarnya, jawaban yang tepat yang mesti kita jawab, lôn jak keunoe kon karena geupaksa lé ma lôn. Lôn jak keunoe kon karena geupaksa lé ayah lôn. Lôn jak keunoe kon karena nyoe, kon karena jih. Peubuet cit. Baru beutôi geutanyoe dan seulamat geutanyoe dalam perjuangan nyoe, kalau seandainya tertancap dalam hati kita, kita hadir li wasiati Rasulillah. Peubuet kah kajak u dayah nyan? Lôn keuneuk jak teurimong wasiat Nabi Muhammad. Mana wasiat Nabi na? Dum. Dum nyang ka taturi wasiat Nabi, meusapeue ladôm gohlom tapeubuet. Na nyang barô tapeubuet siteungoh, na nyang barô taneuk mulai, geutanyoe ka taneuk piôh. Sigohlom tapiôh, pertanyakan dulu, wahai para santriwan dan santriwati. Tanyakan dulu, wahai para guru yang ada di sini, tugasmu di dunia sebenarnya sudah selesai belum? Meunyoe ka selesai, silahkan berangkat. Meunyoe gohlom selesai, maka jangan coba-coba minggat daripada tempat belajar ilmu agama. Hana mayang-mayang nyak ngon yak beuet nyoe. Hana mayang-mayang lé geutanyoe, bukan dengan sekedar geutanyoe tajak beuet sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon. Han sép. Pakon han sép? Meunan droe teuh gohlom tatusoe. Ureuëng jak beuet, ureuëng nyang geupiléh lé Allah Taala menjadi orang-orang baik. Allah memilih kita menjadi santri. Ini bukan pilihan manusia. Kon pilihan ma teuh, kon pilihan yah teuh. Sebab ma tanyoe, yah tanyoe tidak bisa memilih sebagaimana beliau tidak bisa dipilih oleh orang tuanya. Hanya Allah lah yang sanggup memilih tentang hamba-Nya. Nabi neupeugah, calon-calon ureuëng gét, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqih fiddin." Manusia yang baik dalam ilmu Allah, Allah akan mengarahkan itu manusia menjadi orang-orang yang setia dengan ilmu agama. Yufaqihu fiddin. Faqqaha yufaqihu, tafaqqaha yatafaqahu tafaqquhan. Tafaqquh, yufaqqih. Peue makna daripada tafaqquh? Ureuëng droeneuh ureuëng jak beuet. Na tabeuet kitab saraf, dalam kitab Matan Bina, na saboh bab, na saboh pasal daripada Matan Bina. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan, tafaqqaha yatafaqahu tafaqquhan. Peue teuma faedah jih? Takalluf. Peue teuma makna takalluf? Kita tidak akan pernah berhenti pada satu masalah. Kita akan terus mempelajari sampai masalah kita selesai dengan Allah. Pajan selesai masalah tanyoe dengan Allah? "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Meunyoe gohlom maté hana peucre droe deungon dayah. Kon paksa nguk. Dan lôn, malam nyoe lôn peugah haba meunoe bukan karena paksaan. Dah hana neuyue peugah lé Teungku Abang bak lôn. Neuyue woe lôn keunoe, neutanyong pajan na watée, dengan permintaan malam singoh, tetapi karena malam singoh na kegiatan, malam nyoe na ruweueng bacut, lôn jaweueb. Insya Allah, Teungku Abang, meunyoe teukeudi hana halangan sapeue, sang malam Sabtu likot minggu, na lôn sang hana lôn jak sahoe. Peumeuwoe teupie raya siat. Hana lôn bantah pih. Hana lôn peugah bèk, hana lôn peugah meunoe, hana lôn peugah meudéh. Pakon? Hana hak geutanyoe bantah-bantah. Lôn jak keunoe malam nyoe karena lôn coba mengamalkan cit. Liwasiati Rasulillah, paling tidak saya menyambung silaturahmi, walaupun saya tidak berhak menggurui kalian di sini. Ureueng jak beuet, ureueng keuneuk göt, ka teuntèe göt ngon tabeuet. Nyan kon tanyoe jaweueb. Allah nyang bri jawaban, neusampaikan bak Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe geupeutupat masalah deungon umat, sampai Nabi neupeugah, "Pajan ilèe göt geutanyoe ngon sabab tabeuet?" Allah lah yang memberi jawaban kepada orang-orang yang telah Allah Ta'ala pilihkan menjadi orang baik. Selama kita tidak mengkhianati Allah, maka Allah akan memberikan itu secara mudah. Kiban neupeugah lé Nabi, nyang phôn ilèe bunoe, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." May yurid deungon fi'il mudhari', mé tabeuet malam nyoe beu. Berarti fi'il mudhari' nyan beda faedah hai. Dia itu ada hal, ada zaman hal, ada zaman mustakbal. Di belakangnya fi'il, di belakangnya isim. Isim mausul. Kiban faedah, kiban maksud, kenapa tersusun kalimat dengan isim mausul? Dan kenapa mesti dengan kalimat man, tidak dengan kalimat yang lain? Ci lom kitab. Ci keupareksa ilèe. "May yuridillahu bihi khairan." Kenapa ada muta'adinya? Ada ba huruf jar di depannya. Dan kiban faedah ba nyang ipeujar isim dhamir. Kan panyang that mantong meutateu'oh gohlom. Bèk hanjan tamat SMA ka tajak peugah tanyoe meukawen, tina aneuk klik. Mampu cap that. Nan droe teuhana teusoe ka reuncana jak mita nan aneuk, ka mumang dah. Ayak lop-lop internet, droe ku tina aneuk, droe ku singoh nyoe kuboh. Meulakoe gohlom na ka mita nan aneuk, Jawa ya ka. Bèk ka surah keu gob, saban keu mandum. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kalau memang dengan kita belajar ilmu agama, kita ini akan menjadi orang baik, kapan kebaikan itu akan kita dapat?" Nabi neujaweueb dalam hadis yang lain, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Kan ka beda neugalak. Bunoe neupeugah, "May yuridu." May yuridu bihi khairan. Inoe ka neupeugah, "Iza arada bi abdin khairan." Deungon fi'il madhi. Neutamah lom huruf syarat. Iza. Iza aradallahu bi abdin khairan. Teutap bi abdin, bunoe bihi. Watèe fi'il mudhari' bihi, watèe ka geuibarat deungon fi'il madhi, ka bi abdin. Ka neupeulahé. Hu bunoe ka meusoe rupa jih. Soe hu nyan? Hambanya Allah. Siapa itu hamba Allah? Hana barangkasoe jeuet keu hamba. Tapeugah jeuet, secara harfiah kita ini hamba Allah. Tapi hamba yang sebenarnya hamba, sebagaimana banyak gambaran dalam Al-Quran, Allah sering menyebutkan kalau Allah sudah menganggap hamba itu sangat dekat dan sudah Allah Ta'ala berikan kepercayaan penuh, maka hamba itu, manusia itu Allah panggil dengan abdin. Contoh, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Abdi, maksudnya Muhammad. Kenapa Allah tidak menyebut dengan nama Muhammad? Pakon hana neukheun laju dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi Muhammad." Kan jeuet cit. Sabab abdun nyan nyang geumaksud Muhammad, tapi hana, abdun tetap. Berarti hamba itu harfiahnya, logatnya bahasa abdun. Coba buka lughawi. Ci kalon kitab tentang masalah ilmu lughat. Ambeudol lamiet. Kiban lamiet nyan? Yang namanya lamiet 24 jeueb tidak ada bantahan kepada saidnya. Allah neupeugah melalui Baginda Muhammad, "Iza aradallahu bi abdin khairan." Meunyoe gata, hai sahabat, tatanyong bak lôn, ngon gara-gara tajak beuet, gata akan menjadi ureuëng gét. Neuiradah lé Allah Taala, neukeuheundak lé Allah, orang-orang yang Allah Taala pilih menjadi orang baik, maka Allah akan memberikan dengan pilihannya Allah, bukan pilihan yang lain, untuk memahami agamanya. Berarti gét geutanyoe meunyoe muphom agama, meunyoe hana muphom agama sampai ngon maté ma-ma dah hana gét. Nyang ka ma sikrek bak lôn. Ka peugah bak lakoe ka singoh awak kah. Ya agam-agam ka peugah bak peurumoh, ka peugah bak cucoe ka singoh ka tudih. Bék tajak langgeh agama Allah nyan. Meunyoe hana muphom agama, beuhaya teutat. Hana yum tanyoe bak Allah. Taduek lam bumoe Allah Taala, reuncana lawan Allah. Bék ilée Allah talawan, bungéh nyan, talawan keuchik icabut kaka. Keuchik talawan icabut kaka, duthon talawan hana ibi PKH. Man Allah tu nyang leubeh rayeuk peuraturan. Nabi neujaweueb, "Meunyoe gata tatanyong bak lôn, maka jawabannya, kalau Allah sudah memastikan, kalau Allah telah memilih," nyoe ka biet-biet, hamba itu dengan sebab geutem jak beuet, dengan sebab tatem jak tuntut ileumé agama, Allah ka neutueng, ka neupeuteuntée geutanyoe ureuëng gét. Dan ka jeuet keupada hamba Allah, ngon sabab tajak beuet-beuet, ngon sabab taék beuet, ngon sabab lé geutanyoe taamalkan nyang ka tabeuet. Beuet nyan peue ilée? Sebagaimana nyang ka taamalkan dalam bai'ah-bai'ah pribadi. Gurée geutanyoe geubantu tanyoe geupeuturi bai'at. Bai'at nyan perjanjian tanyoe dengan Allah, perjanjian tanyoe dengan Rasulillah. Putra bai'at geutanyoe dengan Allah, dengan Rasulillah. Tanyoe akan taat kepada Allah. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Amantu billah wa amantu bi Rasulillah wa amantu bi kitabillah. Ini adalah perjanjian dasar kita dengan Allah. Perjanjian kita masih di saat berada di alam rahim. Sigohlom geutanyoe geupeuhijrah lé Allah menjadi makhluk yang berjalan di atas permukaan dunia. Jauh-jauh sebelum ini, kita telah mengatakan di dalam rahim ibunda masing-masing, "Amantu billah, wa amantu bi Rasulillah, wa amantu bi kitabillah," dan dengan amantu-amantu yang lain. Allah neukheun, "Bi abdin khairan." Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsi. Nyan nyak natijah watée lheueh tajak beuet. Lheueh tabuka kitab nyoe, ka tamat, tabuka kitab laén lom. Tamat kitab nyan, tabuka kitab nyang laén lom. Abéh kitab nyan, tabuka kitab nyang laén lom. Bermacam-macam kitab, tulisan-tulisan kita baca. Kita satukan ini catatan, ini tulisan dengan apa yang digambarkan dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah, "Meunyoe gata ka nyoe hamba Lôn, tandanya, di mana tanda kita, di mana alamatnya kalau kita sudah diakui oleh Allah menjadi hamba yang sebenarnya?" Na ka teupat? Tanda jih, fabasaruhu ala uyubin nafsi. Allah akan menanamkan, Allah akan memberikan, Allah akan meyakinkan di dalam hati manusia yang tekun belajar ilmu agama, mengamalkan ilmu yang telah dia dapati selama di dunia. Uyubin nafsi. Kita bisa mengakui tanpa paksaan orang lain, kita ini punya kekurangan di hadapan Allah. Nyan baru glah langkah teuh. Tapi meunyoe tapeugah, "Lôn ka leukuah beuet 3 thon, lôn ka leukuah beuet 6 thon, lôn ka tinggai 10 thon di dayah, lôn pulan, lôn pulen, lôn ka tamat kitab I'anatut Talibin, lôn ka lôn baca kitab Mahli pulan, Lôn ka lôn baca kitab Sirajut Talibin sampai trok bak Ulemboi Pulat. Macamlah alasan geutanyoe. Nyang taneuk peugah-peugah nyan beuh, kita sudah menganggap diri orang baik. Geutanyoe ka taboh nilai droe teuh. Geutanyoe ka taboh yum droe teuh. Geutanyoe ka taanggap kita lebih baik daripada yang lain. Berarti belajar kita selama ini total gagal dari A sampai Z. Nyoe ka tamat-tamat sikula di ureuëng droeneuh. Hana lom. Ha, ka tamat. Nyoe ék glah barô. Hai bunoe na lôn deungoe-deungoe bagi-bagi piala. Na sah ngon piala kacok. Kadang ti salah nilai, hana. Oh, mungkin na, hai kok kutupai lôn ka nyan tugaih ko. Peue salah, peue hana, peue beutôi, hom keuh. Ha. Soe-soe nyang ka cok piala, alhamdulillah, na keupeurcayaan. Kadang ada salah-salah nilai bacut hom inan. Ha, sabab na awak piala salah geuboh nilai teungku. Pakon ék salah man, hai teungku nyan pih manusia, silap keuh. Ha, hana jipertimbangan, hana juri nyang adil 100% dalam dunia nyoe. Meunyoe dunia hana. Jareueng na. Sabab nyan mandum-mandum berdasarkan ijtihad. Mandum tanyoe na leubeh na kurang. Meunyoe awak cok piala ikira droe hayeue, dan awak nyang hana keunong piala ipeugah nyan jih salah cok. Peh ikot ujian lom. Ija krong nyang ka lheueh cok tanyoe ci pulang lé. Ikot ujian lé. Kok bisa kita mau berani menilai orang lain? Tajak anggap si po pulan meunoe, taanggap si po pulan meudéh. Taboh yum droe lagée nyoe, taboh yum droe lagée jéh. Berarti geutanyoe tidak mengakui kita ini masih sangat jauh dengan apa yang telah neupeuhijrah geutanyoe oleh Rasulullah dari awal mula daripada perjuangan Nabi pertama dari Mekah sampai Nabi berhijrah ke Madinah. Untuk apa Rasulullah terus-menerus hijrah, hijrah, hijrah sampai dengan wafatnya Rasulullah, Rasulullah masih membicarakan kita akan terus berjalan dan berjalan. Tempat kita yang terakhir bukan di sini, bukan di alam barzakh, karena kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Setelah selesainya mahkamah, pembelaan di hadapan Allah yang diberikan oleh Rasulullah, kita mesti terus berjalan antara dua tempat yang akan kita diamkan. Kalau tidak di syurga, sudah barang pasti, na'udzubillah, di neraka. Nyoe malam nyoe, watée tanyoe panyang hana nyan. Ka treb deuh lôn jak jameun. Entah pajan watée nyan. Aléh thon padub hana gét ingat lôn. Até ban-ban jameun inoe. Na acara lam ujeuen watée nyan. Ujeuen. Ha, teuma malam nyoe lé pakon hana itôh, hana kutukon. Ha, mpah droe kubeuraya ju ujeuen. Pakon malam na biar teungeut. Teungeut that. Ha, nyoe meunyoe teukeudi lôn peugah haba malée-malée, nyoe lada taju teungeut ju. Ha, hai tablu. Ka lheueh lôn jak jameun dan sudah banyak berganti dari tahun ke tahun pemain-pemain yang baru. Nyoe malam nyoe geutanyoe meureumpok lom di sinoe. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe ada faedah. Artinya ada sesuatu yang saya dapat di sini dan semoga yang tapeugah nyoe lôn bukan yang terbaik di antara yang ada. Hadir lôn keunoe malam nyoe, walaupun lôn mat mi, lôn peunutup acara. Lillahi ta'ala, saya bukan yang terbaik yang ada di hadapan ureuëng droe. Cuman nyoe tameutuka-tuka pikiran, tameutuka-tuka pengalaman. Yang jelas, lôn leubeh awai hadir keunoe u dunia dibanding dengan ureuëng droe. Awai lahé lôn bacut u donya deungon trok ureuëng droe. Awai lôn lamar menjadi santri bak watée nyan dibandingkan dengan ureuëng droe. Artinya, lôn mungkin, karena treb udeb bacut dibandingkan dengan ureuëng droen, tidak dengan yang lebih tua daripada lôn. Nyoe lôn peugah ngon santri-santri, kon ngon Teungku Abang, nyang Teungku Abang nyan brat that tinggai lôn pada. Lôn hôi keu beliau Teungku Abang. Pakon, memang tuha beliau. Dari watée Cot Trueng beliau di dayah Cot Trueng, dayah Raudhatul Ma'arif, bak dayah Masyaikhil Kiram, guru kita bersama, murabbi geutanyoe ayah di Cot Trueng, lôn di Mudi, beliau di Cot Trueng. Jameun-jameun ureuëng jih. Nyoe malam nyoe lôn woe bak aduen. Lôn jak saweue umi. Karena hana lôn rumpok-rumpok jak saweue. Padahai lôn meujanji jameun. Kira-kira 2 thon berselang nyang ka u likot. Umi ka lheueh neujak bak lôn, neujak keudeh u dayah Rohul Mudi, watée neujak bi seumangat keumbali keu lôn. Neujak peugah beurayeuk saba. Óh watée Allah Taala membenarkan takdirnya ada dan geuyue pahami bak lôn dan bak keuluwarga lôn nyang bahwa nikmat, cobaan selalu sejalan dengan kehidupan hamba di dunia. 2 thon nyang ka u likot, Allah memberi cobaan, salah seorang daripada, bahkan sebahagian daripada diri lôn, Allah ambil kembali menuju kampung syurga. Watée nyan umi neujak, watée meuninggai aneuk miet lôn, neupeugah bak lôn, "Teungku beurayeuk saba." Lôn peugah bak umi, umi meudoa-meudoa beu kamoe saba. Neupeugah lé umi, pajan-pajan meunyoe na lewat, neupiôh di tepi raya. Berdosa lôn. Maka malam nyoe lôn lakée meu'ah bak umi beurayeuk that. Dan bak Teungku Abang, meunyoe peugah watée lewat tepi raya, sabe-sabe na lewat. Meunyoe bak jalan inan ikeue nyan sabe-sabe na lewat. Cuman óh watée talewat, lewat kon nyang watée até tapiôh. Karena teungoh bak jalan dan lain sebagainya, maka kepada umi dan keluarga, bak Teungku Abang dan bandum, dan bak mandum dewan guru, bukan sombong, bukan lain, bukan nyoe, bukan jih, tetapi karena kesibukan-kesibukan lah. Thok-thok sibuk lam dunia nyoe hana mampu urusan, sehingga kadang-kadang hana meureumpok sambung silaturahmi. Nyoe mohon maaf, beurayeuk-beurayeuk that maaf. Lôn nyoe, adik-adik bandum, lôn ulang lom, ini kebetulan. Kebetulan lôn duek inoe, ini bukan permintaan. Tetapi ureuëng droen lah nyang atur kejadian lagée nyoe. Dengan kehendak Allah, dengan cara nyang na bak Allah, maka nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak mandum gurée-gurée nyang na di sinoe. Kalau seandainya teumpat duek lôn nyoe leubeh manyang bak ureuëng droeneuh, tetapi nyang lillahi ta'ala, lôn hana lôn lakée, hana sapeue-sapeue, hana lôn peugah sapeue, lôn nyoe jamé ho nyang geuyue duek lé ureuëng po rumoh, maka lôn cuman menjalankan mantong. Terima geunaséh kepada Teungku Abang nyang ka neupeucaya ulôn tuan untuk lôn peugah haba dengan air mata droeneuh. Terima kasih kepada umi, kepada keluarga besar, kepada mandum ahli bait nyang ka neubri watée keu ulôn siat untuk lôn meutuka-tuka pendapat dengan adik-adik nyang na di dayah nyang mulia nyoe nibak malam nyoe. Semoga apa yang kita sampaikan, peue nyang tapeugah, menjadi bahan pertimbangan bagi pribadi lôn dan juga kepada ureuëng nyoe ban bandum. Terima geunaséh kepada bandum gurée-gurée, laki dan perempuan, yang telah memberi kesempatan, memberi kepercayaan kepada diri lôn nibak malam yang mulia nyoe, walaupun yang sebenarnya yang lôn sampaikan tidak lebih baik daripada yang ka lheueh neusampaikan lé ureuëng droeneuh, tetapi adat geutanyoe manusia, watée ka terbiasa dengan pembicaraan orang yang sama, seolah-olah pembicaraan itu adalah hal yang biasa. Maka hal nyang lagée-lagée nyoe, nyoe lumrah kehidupan geutanyoe dalam dunia. Artinya, nyang lôn peugah malam nyoe, gurée droeneuh, uroe malam mata nyan sit geupeugah. Karena hana meubalek-balek jih haba lam dayah. Hana meubalek-balek jih haba nyang na dalam agama. Tetap jalurnya sama, cuman orang yang membicarakannya kadang-kadang berbeda. Terima kasih kepada mandum para santri, kepada mandum santriwati, kepada wali-wali murid, baik yang hadir bak malam nyoe ataupun yang hana berhadir, ataupun yang mengikuti acara bak malam nyoe melalui live streaming lembaga yang geutanyoe cintai nyoe, artinya Pampek Lembaga, dan juga akun-akun yang lain daripada media sosial yang na bak geutanyoe selama nyoe. Semoga peue nyang tapeugah nyoe menjadi sesuatu renungan kepada lôn, kepada bandum-bandum, dan menjadi masukan yang baik bagi orang-orang yang sedang belajar, berjihad, yang sedang berusaha untuk membela agama Allah, bagi orang-orang yang sedang menjalani hijrah dan bersamaan dalam hijrah bermujahadah lillahi ta'ala. Tameudoa lé geutanyoe nyang na di luwa teumpat nyoe dan geutanyoe sendiri nyang na di sinoe, dengan berbarakah-barakah ureuëng awai, dengan karamah-karamah nyang na bak para alim ulama dan bak para wali-wali Allah. Semoga geutanyoe bisa memahami makna yang sebenarnya kehadiran kita di dunia, sambil menunggu kapan Allah memaksa kita untuk kembali kepada ketentuannya. Semoga adik-adik, santriwan dan santriwati yang ulôn tuan muliakan. Geutanyoe bak malam nyoe berarti resmi akan menjadi orang yang akan melanjutkan perjuangan selama ini. Artinya, dengan acara bak malam nyoe, maka selesailah bermacam agenda acara nyang ka lheueh geutanyoe ikut dalam padum-padum uroe, padum malam nyang ka u likot. Sang juri telah memberikan pengumuman sang jawara, baik juara lokal ataupun juara aneka lomba. Kita sudah berusaha sekuat tenaga bagi semua peserta telah ambil andil dalam bidang yang kita yakini kita bisa. Semoga bak masa yang akan datang pada tahun depan, semuanya bisa hadir mengikuti naik di atas panggung arena perlombaan dan tidak perlu takut dengan apa yang ada di hadapan. Dikarenakan kita yang namanya manusia hamba Allah, Allah telah memberikan kelebihan-kelebihan tertentu menurut hamba itu masing-masing. Tanyoe pribadi-pribadi na neubri kelebihan lé Allah. Masing-masing geutanyoe Allah Taala berikan potensi, artinya na kelebihan. Masing-masing tanyoe na kelebihan droe teuh. Maka, kalau kita yakin kita ini punya potensi, semua manusia itu punya potensinya masing-masing. Kenapa mesti ikut? Kenapa mesti takut untuk ikut kompetisi? Bèk ya, bèk demam panggung deh. Teukeudi hana geubi ikut lomba bak acara resmi, peugah panggong droe jih di likot. Mita mija-mija ju, mita plôk ju, ijo, mirah, kuneng, nyang pura-pura lampu mirah, lampu ijo, lampu kuneng. Mangkiban cara tapeulon, teukatrok lampu kuneng, pinah glok ijo. Deuh ju kuneng. Nyan na seumangat geutanyoe. Artinya seumangat dalam menentukan. Tanyoe payah tapareksa droe keudroe teuh. Maka bak malam nyoe, tameutuka-tuka pikeran. Lôn keuneuk jak naseuhat ureueng droeneuh. Han lôn teujeuet, pakon droe lôn bak lôn rasa gohlom seuhat. Barô jeuet tapeuseuhat gob, meuseuhat droe teuh. Teuma malam nyoe, Meusapat sabe-sabe sakét. Watée ka ramé-ramé ureuëng sakét, nyan keuneuk buet seuhat keudroe. Lagée meusapat ureuëng geuthon ngon ureuëng geuthon, beuhe keudroe. Meunan lah kira-kira. Tanyoe mandum geuthon. Han tajeuet teubiet malam. Di taneuk jak bak mot, payah pugoe ngon meusaboh bilék. Ha, nyan watée ka ramé-ramé beuhe teuh. Meunan lah kira-kira malam nyoe. Lôn nyang lôn deungoe, inoe bak teumpat nyoe, gurée-gurée geutanyoe, bahkan pribadi Abah telah berusaha sekuat tenaga untuk memaksimalkan untuk proses belajar mengajar yang ada di dayah yang sangat geutanyoe cintai nyoe. Neucoba neupeumaksimalkan. Dumpeue na. Dan yang lebih utama adalah belajar kurikulum kitab Ilmu Fardhu Ain yang di dalamnya pengajian Tastafi. Intinya, yang benar-benar diajarkan di sini adalah tasawuf, tauhid, dan ilmu fiqah, dan ilmu-ilmu yang lain untuk memahami tiga ilmu ini yang telah disyariatkan oleh Allah. Nyan inti pelajaran. Seiring dengan perjalanan zaman, tuntutan keadaan, dan bermacam problem yang dihadapi oleh insan yang tinggal di akhir zaman, akhirnya untuk menjawab tantangan, Abah beserta gurée-gurée nyang laén neulakée izin bak para guru-guru nyang leubeh duluan daripada gurée-gurée geutanyoe di sinoe untuk bisa memaksimalkan, menjawab tuntutan zaman. Artinya na sikula, bermacam-macam sekolah umum, artinya pendidikan umum, neuikut ambil andil, neugabungkan di tempat yang mulia nyoe. Dari SMP mungkin, ataupun SMA, ataupun MAS, dan lain sebagainya. Bahkan trok bak tingkat sekolah tinggi juga ada di sini. Apa yang kurang? Dengan biaya yang sudah banyak disubsidikan. Karena keinginan yang ada bukan untuk mencari sesuatu yang ada di dunia ini, tetapi semata-mata hanya untuk meyakini para santri, kita keluar daripada mondok, insya Allah kita akan menjadi orang yang benar-benar percaya diri. Nyoe keinginan daripada Abah, permintaan daripada teman-teman beliau, dan arahan daripada gurée-gurée beliau. Akhirnya jadilah begini. Walaupun hai nyak meutuwah, ha, nyoe tameutuka-tuka peungalaman. I kamoe-kamoe nyoe, nyoe takheun kamoe karena kamoe leubeh tuha bacut. Lagée haba bunoe tabandeng ngon ureuëng droeneuh, baik santriwan dan santriwati. Lôn pribadi nyang duek ikeue ureuëng droeneuh, lôn hana tamat SD. Keubiet kupeugah, beucong ko. Hana tamat SD lôn. Buta huruf droeneuh biya, hana cit. Jeuet neubaca droeneuh, jeuet cit. Watée kupeugah bahasa Indonesia bunoe, tang-tang ka Jakarta kuduek kah. Nyang kutéh bék ka pike hanjeuet ku. Ha, meunyoe tameutéh-téh bahasa Indonesia, pasti lagak bahasa Indonesia lôn. Ha, walaupun ureuëng droeneuh neujak sikula, na pelajaran bahasa Indonesia. Karena jeuet ngon han jeuet nyan tergantung daripada kemauan. Lôn teubiet dari Jeunieb, lôn hijrah. Nyoe geutanyoe malam nyoe berbicara tentang hijrah. Selamat dan sukses memperingati 1 Muharram 1444 Hijriah di Dayah Darussalamah, Teupin Raya yang kita banggakan, artinya di tempat nyoe. 1 Muharram adalah 1 Hijriah. Dan bak malam nyoe hana tapeugah pakon keu thon Islam nyoe memperingati tahun baru Islam geuboh nan deungon thon Hijrah. Karena masing-masing geutanyoe, geutanyoe juga na tapelajari ilmu sejarah Islam yang di dalamnya sudah sering dibicarakan tentang masalah-masalah bagaimana, artinya ilmu yang kita dapatkan daripada ilmu sejarah Islam, dari penanggalan hijrah dan lain sebagainya. Han sép watée teutabab. Neupeugah lé gurée-gurée inoe lôn tanyong bunoe. Nyoe poh padub lé piôh. Acara tika lagée nyoe, piôh poh padub. Abiya bék lewat siteungoh 12. Siteungoh jeuem treuk. Pakon bék lewat siteungoh 12, lôn peugah meunyoe poh 12 hanjeuet. Ha, awak nyoe awai-awai beudôh tahajud biasa. Nyan poh 3 ka peunoh masjid. Ha, nyan teukeudi tapiôh teulat, teuku tinggai tahajud, ogé lôn peugah. Dan insya Allah han lôn peulewat bak siteungoh 12. Ha, man siat sagai. Lôn kiamat na. Hai lôn jamai. Daripada anda tengah peugah haba geucok mi pula. Ha, kan gata piôh juga rot. Tahu dirilah. Ha, nah. Ha. Ka. Lôn teubiet dari Kuta, dari Jeunieb. Awal pertama kali lôn mondok di dayah Kuta Krueng. Tahun 92. Lôn neumé lé mak, neumé lé ayah di ateueh pilihan jiwa lôn. Dan lôn watée nyan hana lôn turi pimpinan pesantren laén. Sabab di rumoh lôn nyang na foto pimpinan pesantren Abu Kuta Krueng. Ma ulama-ulama laén, hana foto ulama bak rumoh droe Nabi ya. Hana. Pakon ma hana, rumoh lôn na ko, ka pike kah, ureuëng nyan ka na foto nyan. Kah baroe lahé ka na manyak milenial. Aneuk masa TikTok. Kamoe pane? Ureuëng lahé bak masa Nini Pelet. Nyang na judul watée nyan, ya, hana hayeue-hayeue that, HP tan. Abéh hayeue TV warna. Nyan pih saboh gampông nyan na saboh. Nyan bak umu lôn 12 thon lam donya ataupun 11 thon. TV hitam putéh, saboh sit, bak soe, bak rumoh keuchik nyang meunang Golkar. Meunyoe keuchik meunang P3, piôh-piôh, na barang. Ha, cit nyang bak ureuëng tuha. Meunyoe keuchik meunang Golkar, nyan gobnyan na TV hitam putéh saboh. Jadi bajée ijo ngon bajée itam sama hi lam TV nyan. Ha, jadi aneuk muda ngon bandit hana taduri. Ha, bajée hi-hi. Dua boh warna sagai, itam putéh. Watée jak nonton G30 S PKI, nyan hana taduri dah ureuëng. Oh, ka ujeuen na? Kon? Ha, kupike ujeuen. Nyang putra situ. Kon teu ujeuen? Kamoe ai. Ha, ka hana trok siteungoh 12, bagah trok ujeuen sama hati. Ha, jadi, awak watée nonton filem PKI, ya, filem paling hayeue watée nyan, G30 S PKI. Malam minggu jak nonton filem akhir pekan. Si Bongkok dari Gua Hantu. Nyan abéh hayeue. Ha, nyan puta filem nyan poh 12 watée. Ha, aneuk-aneuk miet jak bak keudè kupi, duek i luwa, hana tamong dalam, hana péng bak jép kupi. Ha, nyan inan tameusangak-sangak. Ha. Meunyoe nyang paleng nyang miyueb nyan, iyueb nyan meunyoe na TV Polytron, nyan pih meusoe-soe. Meunyoe radio, radio nasional. Ha, radio dua aneuk na bateri. Sinetron hana inan. Nyang na serial bersambung. Nyang paleng dominan, ureuëng seutôt, ureuëng deungoe, nyan bak jambo jaga, bak keudè kupi, duek ureuëng. Peuduek radio ikeue. Kupi hana habéh-habéh nyan. Ha, jieb lé BO. Ha, piep lé rukok bacut. Cerita nyang paleng hebat watée nyan, Cerita Nini Pelet. Meunyoe buet patre ku icai teuh. Nyan watée nyan. Berbeda dengan uroe nyoe. Cuman nyan nyang na teknologi bak watée nyan, tapi banyak orang tak hadir ke pesantren. Ramé ureuëng han geureumpok jak beuet, bak peuseutôt-seutôt cerita nyang na bak radio. Tutur Tinular, Arya Kamandanu. Ma baka habéh na phai reunah biya. Ilong pih nyang kudeungoe jeumah. Laén hana teumpat deungoe. Nyan awak teunak deungoe radio gob, nyang hana radio droe, payah mé barang kapeue lé. Ha, mé phon rana, mé boh bi teutut. Meunurot kuweh bak watée nyan, abéh hayeue kuweh paling mangat watée nyan, mé aneuk miet, mé krit-krit, Medan Jaya. Nyang ka abéh nyoe kamoe. Kentucky-Kentucky nyan hana muphom. Hana jua tanyong. Lôn dari manyak nyan, lakée ijin di gampông ramé-ramé, geumé lah udeh Kuta Krueng. Pakon lôn piléh Kuta Krueng? Karena Kuta Krueng nyan idola lôn. Karena lôn na adik mak Abati Kuta Krueng, Abati Tarmizi. Adik mak lôn neubeuet sidroe Kuta Krueng. Adik mak lôn sidroe treuk beuet di Mudi. Adik Abati lom, Abinas Jiniang. Nyan adik mak lôn nyang tulôn. Abinas jak u Mudi, Abati jak u Kuta Krueng. Abati na neupuwoe poto, poto Abu Kuta. Karena até neuwoe Abati, Abi, até woe u rumoh lôn. Pakon neuwoe u rumoh droe na biak, geupoh na rumoh droe geuh, tirih. Rumoh manyang, ubong ôt, tirih. Ha, nyang na, nyang hana tirih bacut-bacut sapat lah. Ureuëng gasien. Nek lôn, mak Abati, Allahummaghfir lahum warhamhum, ureuëng nyan mandum. Ureuëng nyan tupah mula bak beulanggo. Tupah peuteungoh padé bak beulanggo. Ilôn até manyak lôn buet, jak rabe kubeue gob. Até kumungkoh treuk ibi padé. Hana malée lôn, lôn peugah ata nyan, peue malée memang nyang keuhidupan dai lôn. Sikula hana tamat. Ayah lôn keupala sikula. SD lôn hana tamat. Meupané ijazah droeneuh biya, hai karena keupala, na hak reman bacut lah. Na bacut-bacut tahu keu meunan. Na hak reman. Lheueh na ijazah nyan, lheueh hana, pokok jih hana lôn tupat. Watée ka neucok lôn neumé u Kuta Krueng, trok lôn udeh Kuta Krueng, manyak lôn. Nyan lôn, lôn preh pajan Abu Kuta seumeubeuet. Neuceuritalah di Abu teuntang peungalaman-peungalaman ureuëng jak beuet. Abu neuceurita peungalaman droeneuh. Neuceurita lé Abu teuntang seujarah Abon. Abon, Abon Samalanga, Abon Nazib. Neuceurita teuntang Teungku Abi. Artinya istiqamahnya, semangat dalam belajar. Karena geutanyoe hijrah nyoe, berpindah daripada tempat yang tidak layak untuk beribadah. Artinya kita tidak nyaman untuk beribadah. Dikarenakan suasana keadaan lingkungan yang tidak mendukung, akhirnya orang tua kita memilih untuk menyembunyikan kita di pesantren-pesantren, baik di dayah nyoe ataupun dayah lain. Pesantren di mana-mana, ini istilahnya guha-guha modern. Tanyoe teuka trok pintoe geureubang, nyan meudup-dup jantong teuh lagée ureuëng jameun geutamong lam guha, sang-sang inoe na meuruwa keu na uleue keu. Nyan teuka trok keunan bak pintoe droe, nyan teutamong nyoe-nyoe kon tajeungeuk keunoe, tajeungeuk keudeh. Han mangat ju. Begitu treun ikeue seumeujid. Seumeujid nyan seumeujid keudeh, teuka treun bak seumeujid Abu. Nyang meunan main jantong. Nyang paih beukiamat laju keudeh. Tapi geutanyoe kiamat nyan lé pura-pura, macam-macam pikiran teuh. Até tawoe mangat, até tabalek ka susah. Nyang berarti geutanyoe mantong bermasalah. Geucok geutanyoe lé ma tanyoe geujak song tanyoe keunoe u dayah. Pakon? Bèk iuet lé taeut i gampông. Gata le taeut-taeut modern lawét nyoe. Beda ngon taeut jameun. Nyoe taeut jameun hana le that macam. Ngon gak kheun-kheun kunja gadôh hi. Nah, nyan teuka musém meutaeut lam gampông nyan cok suwa sikrek sapo beudôh ureuëng gampông jak rata jurông jak kheun kunja. Teubiet meulasah lé seumayang jamaah Maghrib nyang ku imum jak ikeue. Keuchik jak ilikot, tuha peuet, tuha lapan beurangkat. Jamaah teubiet. Ureuëng nyang halangan geujak meulasah geupreh bak pintoe rot. Jak wét-wét lam gampông. Mé suwa sikrek sapo, suluh sikrek sapo. Geujak baca kulja rata lungkiek. Wa kunja al-haqqu wa zahaqal batin. Tin geukheun. Pane qiraah, wallahu alam. Nyang jeulaih ka geukheun. Nyang treb-treb geukheun bak rumoh nyang hana deuh-deuh meulasah. Pakon nyan i rumoh nyan meusapat taeut dum. Geudong inan bak pintoe rot, geukheun kulja ku treb-treb. Jadi ureuëng lam rumoh nyan geutreun saboh-saboh, kon ka geutreun geuteubiet u luwa geujak gabong, berarti ka gadôh taeut saboh rumoh. Nyan geujak ngon rumoh laén lom. Meutaeut nanggroe gara-gara ureuëng hana ibadat. Meunyoe uroe nyoe ya, nyoe taeut paleng hebat. Nyoe leubeh bak taeut ija brok, leubeh bak taeut geureuda sampôh. Peue nyang na ipajoh? Karena i dalam nyoe bermacam-macam masalah kejahatan dan kebajikan ada di dalam. Meusapat-sapat tergantung ureuëng nyang pakai. HP hana salah hai, nyang salah soe nyang mat HP. Igob diciptakan, diarahkan kiban cara. Geutanyoe nyoe bék tawoe deungon iéleumé agama, bék sampai tapahami agama. Karena Iblih, cara paling mudah dihancurkan manusia dalam dunia nyoe hanya satu cara. Iblih mati-matian, bersumpah di hadapan Allah, dia akan menggalang semua kekuatan, dia akan menghimpunkan segala yang dia andalkan hanya untuk menghancurkan supaya manusia itu tidak sampai belajar ilmu agama. Meutuléh dalam kitab Hilyatul Auliya. Peue meutuléh inan? "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam." Awal mula iblis mentalbiskan. Peue makna ditalbis? Iseumeungeut. Kiban cara Iblih awal mula dipeugét manusia nyoe beu iseutôt pikeran jih. Makna talbis iseuleuboh, ipeuhi, ipeugét cara, diilah daya. Dia ingin memutarbalikkan fakta. Peue atra nyang ditawarkan kepada cucoe Nabi Adam? Nyoe geutanyoe nyoe. Bagaimana caranya iblis menghancurkan anak Adam kali pertama? Maka neujaweueb dalam kitab Hilyatul Auliya, cara termudah iblis digagalkan manusia nyoe untuk trok dalam syurga. Iblih dipeugagal geutanyoe untuk trok dalam syurganya Allah. Bagaimana caranya iblis? Yasudduna anil ilmi. Dia selalu saja berusaha meyakinkan manusia jangan pernah percaya kepada ilmu agama. Nyoe nyan kaman sikrek. Iblih cara icok tanyoe, ipeuragu tanyoe bak jak beuet. Pakon ijak peuragu tanyoe jak beuet, jak mita iéleumé agama? Li'annahu a'lam al-ilmu nurullah. Karena Iblih sangat tahu yang bahwa ilmu agama adalah cahaya kebenaran yang Allah berikan kepada hamba yang Allah Ta'ala sayang. Makanya, ureuëng trok u dayah ramé nyang klik. Ureuëng watée trok u dayah ramé nyang susah. Ureuëng watée trok u dayah ramé nyang gundah, mencari-cari alasan untuk pulang, bahkan berani untuk menipu. Jak cok HP, jak telepon u gampông, jak peugah bak ma, peugah bak ayah deungon alasan macam-macam. Yue jak lakée idin droe bak ma, yue lakée idin droe bak ayah, karena gurée hana geupeucaya geutanyoe. Akhirnya, geutanyoe tapeugét jaminan ma ngon yah teuh. Hai nyak, sigohlom panyang lôn peugah haba, baik agam dan inong, sebenarnya siapa di matamu orang tuamu? Kok berani-beraninya Gata ureuëng jak beuet, gata ureuëng tuntut ileumèe agama, mulai lahé gata tapeususah ma ngon yah, sampai ngon gata ka ubenoe raya, mantong kapeususah ma ngon yah. Hana kabayang lé awak kah? Watèe katelepon keudéh u gampông, memang na HP huma, rata dayah na HP lembaga yang boleh kita berbicara dengan orang tua. Dayah lôn uroe nyoe, di dayah Rohul Mudi. Karena di Rohul Mudi terlalu banyak masalah. Karena nyang trok bak lôn, memang rata-rata manusia punya masalah. Aneuk miet lampu mirah. Nyan droe keu anggota dayah. Meunyoe silap mata teuh, keu kupiah tanyoe cok. Cok ju kupiah ithok ju, ban tathok tanyoe ka tan lé kupiah, dan tangieng ka bak ulèe jih, tahôi keunoe ka jak lé. Soe kupiah ka bak ulèe keuh? Kupiah droeneuh ya. Mau kupeugah thok kupiah lôn kah? Sabé ulèe dua teuh. Hana ya, oi. Nyoe ét ngon tanoh, peue tameudawa ma? Hana ya beureumeun ya. Ma pakriban neubri bak dayah droeneuh biya, hai lôn nyan nyang geubri lé Allah Taala. Pakon nyan kucok lé dan na laén. Kuak mita pita na tatrok beurôi. Ha, nyoe manyak imé lam angén badai, ya. Nyoe manyak rhot lam ujeuen, oh, mina. Ha, rhot lé keunan Rohul Mudi kupiléh lé saboh. Hai ban jaga teungeut kana ureuëng lé na bak kiri nyoe. Pat gampông keu ikah, hana gak kutupat lé ibeurah. Ha, mangasoe ka jak keunoe, kuseutôt ureuëng meuklab. Ka keumeunan ju. Dan na aneuk miet nyang normal, na mak na ayah hai. Dan ladôm aneuk miet nyang yatim nyoe ataupun na aneuk yatim, aneuk meutuwah yatim piatu macam-macam lah. Ha, nyang ka meusapat-sapat ini ada inoe lagi haba nyan cit. Akhirnya karena saya tidak mau ikut-ikutan zalim. Nyoe meunyoe ka lheueh neupeujalan inoe hidayah nyoe, berarti, untuk neubi ileumèe keu lôn, kiban cara nyang ka tapeujalan nyoe beuleubeh normal, karena bak lôn barô phon. Tetapi kalau seandainya gohlom tapeulaku, that treuk jeuet tatuka-tuka pikeran cit. Peue teuma biya, hidayah lôn, mulai lheueh puasa baroesa, lôn peuaktif grup wali murid. Han lôt saboh grup WA, lôn peugöt dua. Han lôt dua, lôn peugöt lhèe. Ubena aneuk miet nyang meumasalah hidayah, langsong kupoto, kukirém bak grup ngon geu-eu lima. Kupike cit lôn. Sabab di trok mak hidayah geutanyoe kiban na biya siat lôn, na bèrèh, brat. Ét na brat nyan na biya, na eu keudroe. Gadôh tapeungeut-peungeut. Sayang teuh keu jih bèk geudhôt lé ureueng chik. Uroe nyoe lôn han lôn tem lé. Lôn hana ingin tipu-tipu lé. Karena ikut bersalah teuh. Uroe nyoe sidroe aneuk miet teubiet, sidroe lôn kirém bak grup. Na aneuk miet iplueng hai iwoe gampông. Ipeugah iwoe gampông padahai hana trok u rumoh. Ladôm iteubiet, ladôm icabot. Maka wali kelas nyang han geutem lapor bak lôn, glah lôn cabot, lôn teubiet lam dayah. Bèk jeuet keu peungkhianat kah inan. Nyoe nyang tapeugöt nyoe kan tajak peutimang ureueng, teungoh tapeutimang dayah. Meunyoe gara-gara kah maté dayah, ngon teubiet kah. Hék that, hana teu'oh droeneuh hék pimpinan. Hana teu'oh droeneuh hék gurèe neuh. Sehingga bèk neupeugöt-peugöt masalah. Bèk neujak peugah nyang kon-kon, bèk neujak peungeut ureueng chik neuh. Bahaya nyan. Hana kabayang lé awak droe keu lôn peugah beuna. Pat gampông mak droeneuh, pat i Mila. Pat gampông mak droeneuh, pat i Lhokseumawe. Pat gampông mak droeneuh, pat blah déh glé jih. Nyan ban neumé beurita nyang bahwa mak na saweue lôn siat hana seuhat lôn nyoe. Geupike lé ma keu teungoh geupintat. Jeuet jilbab salah geusok. Trok keunoe kah ka culok-culok boh sutui keudroe keuh. Peue ka ilanya mak keuh nyan? Hana lé jantong keuh. Hana sayang keuh keu ureueng chik keuh. Mai lôn teuingat keu mak lôn. Teuingat keu mak kon meunan cara neuh. Teuingat keu mak kon, teuingat keu yah kon meunan cara. Ada cara yang lain. Geutanyoe kon ka lheueh geupeurunoe teulang jab. Di saat terjadi galau, mawoelah bahasa pesantren. Nyan timawoe nyan ngon ureueng beu tapeugah haba, taduek i bilék, tanyong lé ngon peue lé kah susah that, hana kateu'oh kah susah lôn. Nyan peue keu agam, peue keu inong, nyan jak bak tong sidroe, lheueh boh bu hana pajoh. Meunyo na iték ikeue hôi ka pajoh kah deh. Meuteu'oh tanyoe ka pungo lah. Ha, ngai puwoe u gampông, ka peugah-peugah haba ngon bak kayèe. Ha, meunyoe teukeudi na lewat manok ka hôi. Ha, peugah haba ngon manok, hai manok hai. Na ka teu'oh peurasaan phon ka. Ha, ka jak peugah haba ngon manok, peugah haba ngon po nyoe, peugah haba ngon po jih. Nyan seuring di dayah. Peue sabab? Karena galau. Yang jadi persoalan, kenapa galau itu terjadi? Ijih galau nyan nyak na salah pribadi ngon Allah. Kadang na tapeungeut ureuëng, hana jiteupeue lé gob. Tanyoe tapike tanyoe sagai. Na tapeungeut aréh, tapeungeut seksi, tapeungeut gurée, ataupun geutanyoe na reuncana taseumeungeut. Seucara batin geutanyoe ka salah. Ha, ci buka kitab. Dalam kitab Hilyatul Auliya simeutuléh, peue teuma keujadian, pakon sabab teujadi galau. Galau itu Allah Ta'ala membalaskan kepada orang yang benar Allah Ta'ala sayang. Geucabut rasa tenang dalam jiwa. Salah kita apa? Ada dosa yang tersembunyi daripada hamba dengan hamba. Tapi antara dia yang berdosa dengan Allah Sang Pencipta, Allah paham kita sudah salah. Geucabut teuma, geupeuduek teuma masalah, geupeuduek masalah bacut, susah. Nyan keujadian jameun na ureuëng jak teumanyong bak Sufyan Suri. Lôn susah that, pakon lé? Lôn teungku lôn jak bak droen, lôn na peugah susah lôn. Pakon susah na, hana kutukon. Pakon hana tukon, pokok jih susah ku that, bèk lé that pun tanyong meutamah susah ku aju-aju. Kan soe na deuet, hana ureuëng karu ngon lôn. Kadang na utang, na hana utang ku ilôn. Man putra si di droeneuh, hana kuteupeue kujak bak droen pakon susah ku ilôn. Eh, tateu'oh peue ubat nyoe. Hana. Tapi gobnyan ureuëng arif geupeugah, meunyoe lagée nyan masalah droen, berarti droen masalah droen dengan Allah secara pribadi. Allah sayang keu droen, berarti droen geupeususah lé Allah. Maka ubat galau droen, jak tueng seumayang, baca istighfar sebanyak-banyaknya. Nyang keu nyan ubat mawoe. Meunyoe mawoe, sabe mawoe. Meunyoe teukeudi bermasalah, sabe bermasalah. Karena iblis tidak akan pernah diam untuk menciptakan masalah kepada ureuëng yang sedang mencari jalan menuju dalam surganya Allah. Jalan untuk trok dalam syurga nyang ka geupeugah lé Rasulullah, le jalan menuju dalam syurga, tapi ada jalan pintas yang sangat pantas untuk orang itu sampai ke syurga. Teuh jalan nyan, ho nyang tajak tanyoe nyak na jalan. Nyoe tanyoe ureuëng hijrah mandum. Nyoe geupeuhijrah geutanyoe lé Allah Taala dengan pilihan Allah. Geupeuduek keuyakinan bak mak, geupeuduek keuyakinan bak ayah. Lé mak ngon yah tanyoe gobnyan pih geuhijrah keunoe dayah nyoe. Artinya até gobnyan teutap di dayah, yakin até geuh aneuk geujak mé keunoe. Ayah tanyoe yakin até geujak mé keunoe. Karena hijrah itu dimulai daripada hati. Kalau hatimu tidak mau berhijrah, jangan paksakan tubuhmu untuk ikut dalam perjalanan ini. Kenapa? Kamu akan gagal di kemudian hari. Ék malém lôn Nabi, meuntanyong bak lôn, kamoe nyoe, kamoe nyoe, ék malém Abiah. Nyak meunyo nyan katanyong lôn hai kujaweueb, ilôn pih hana lom na tanyong. Tatanyong mantong, ék lôn duek lôn di dayah, ék mampu lôn beurtahan, bak lôn paham ileumé agama, ék ngon han ék nyan kon lidah tukang jaweueb, kon babah tukang peugah, tapi até geutanyoe na yakin tajak u dayah. Sebelum kamu tinggal di sini, hijrahkan dulu hatimu. Mau dia, mau enggak hatimu tinggal di sini? Makanya na geubri watée geutanyoe siat. Bagi aneuk-aneuk barô nyang ban trok, na geubri watée untuk memilih teumpat. Geuyue kalon-kalon ilée, meuduwa lhée uroe keu jamé barô. Kalau hatimu tenang, silahkan tinggal. Meunyo até gata hana aman, engkau meyakini tidak sanggup bertahan, maka silahkan pulang. Jangan sampai ada kekecewaan di antara kalian. Nyan ka lheueh geutawarkan bak kantor sekretariat, ka lheueh geupeugah. Na pertanyaan lom, nyoe tanyoe nyak teungoh tahijrah, barô dua goe hijrah nyang nyata bak geutanyoe. Dari sulbi ayah tahijrah dalam rahim mak. Tanyoe dalam rahim mak nyan geupeuhijrah lé Allah. Hijrah adalah sunnatullah. Semua manusia yang hadir ke dunia, lebih-lebih orang yang beriman, maka Allah memaksakan itu hamba. Allah yang atur skenario perjalanan. Allah yang memberikan ketentuan. Lain orang, lain manusia, lain cara mereka untuk berhijrah. Hijrah yang sebenarnya, Keluar daripada tempat yang tidak nyaman, tidak merasa enak, tidak merasa tenang dalam beribadah, Allah geupeurintahkan geutanyoe untuk tapiléh pat teumpat lam donya nyoe supaya geutanyoe bisa nyaman untuk beribadah kepada Allah. Meunyoe taduek di gampông nyan, jamaah limong watée nyan hana barang. Jareueng na lam gampông na seumayang jamaah limong watée. Nyang na seumayang limong watée nyoe di dayah. Artinya, mi dayah nyan ka sabe-sabe na seumayang jamaah limong watée. Keuteuntuan nyan, tôb aurat lagée-lagée nyoe, tôb aurat lagée nyoe, pakaian lagée adék-adék tanyoe nyang agam-agam, ngon-ngon tanyoe nyang agam, dan geutanyoe nyang inong, lagée nyoe pakaian geuteuntukan lam dayah. Pakon payah geupaksa? Karena geupaksakan untuk hijrah. Allah neupeugah lam Quran, "Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Nyan ayat nyan neupeutreun lé Allah watée ureuëng Meukah, sahabat Rasulullah watée Nabi mantong tinggai di Meukah. Para sahabat meminta pertolongan, meminta cara. Jak lakée ide bak Rasulullah, "Apa yang mesti kami lakukan, ya Rasul? Nyoe kamoe nyoe hanjeuet lé meuibadat, kamoe nyoe hana timang lé, kamoe nyoe hana aman lé, keluarga kamoe terancam." Meunyoe jiteupeue lé Abu Lahab beserta rakan-rakan Abu Lahab, rakan-rakan orang-orang yang tidak sayang kepada kita, wahai Muhammad, mereka akan membunuh kami sekeluarga. Ipoh, diilanya ureuëng nyang ka tamong dalam Islam, jangankan bersedekah makanan, membeli saja tidak akan diberikan. Diembargo makanan kepada penduduk Mekah. Soe buet? Buet Abu Lahab. Soe nyang diilanya lé Abu Lahab? Ureuëng-ureuëng nyang beriman. Allah memberikan cobaan. Dan dalam Al-Quran Allah neujaweueb bak surat Al-Ankabut, bék tapike lé geutanyoe, watée tanyoe ka beriman, geutanyoe ka meuri teunang di dalam pesantren, adakah cobaan nyoe hana akan menghilang? Tidak. Cobaan itu akan terus datang. Allah Ta'ala akan terus-menerus memberi ujian kepada geutanyoe. Keupeue? Supaya kita benar-benar masuk syurga secara aman. Udkhuluha biqalbin salim. Seulama gohlom seujahteura até, seulama até gohlom jitem hijrah, pasrah 100% di ateueh keuputosan Allah, Allah tetap memberikan teguran-teguran tertentu kepada orang-orang yang telah mengakui dirinya beriman. Ka, treun-treun ayat tanyoe tabaca. Maksud jih peue geupeutreun ayat nyan? Para sahabat geujak meungadu bak Rasulullah. Geujak lakée pre seumayang. "Muhammad, ya Rasul, neuci tanyong bak Allah Taala, bék taseumayang lé meudua buleuen, jeuet." Seumayang ka wajéb nyan, nyan. Allah Taala ka geuwajébkan seumayang karena Nabi ka lheueh neuhijrah, ka lheueh neuteurimong seumayang limong watée. Para sahabat geutanyong, "Meunyo hana taseumayang siat, jeuet?" "Hai keupeue neuk pre seumayang?" "Ya Rasul, meunyo kamoe meuseumayang, rumoh kamoe ka itot, aneuëk kamoe ipoh. Meunyo masalah deuk-deuk droe nyan hana masalah, ya Rasulullah. Tapi aneuëk lôn nyoe mantong manyak that. Lôn hana siap meunyo aneuëk lôn diilanya. Lôn hana siap meunyo keuluwarga lôn teuaniaya." Neuci tanyong bak Allah Taala, meunyo memang jeuet, berarti nyoe hana payah tajak saho. Treun Jibril geujak peugah, "Inna ardi wasi'atun." Muhammad, peugah bahwa nyoe nyang ka beriman, Allah neubri jawaban. Dunia yang Allah Taala ciptakan bukan hanya Mekah, masih banyak tempat yang lain yang lebih aman untuk ureuëng beriman geupeubuet ibadat. Allah nyang neubri peurintah, "Fa iyyaya fa'budun." Hana cerita pri ibadat. Tugaih droe keuh beribadat kepada Lôn, neupeugah lé Allah. Artinya tunduk dan patuhlah kepada Allah Taala. Nyan peurintah. Sampai pajan taibadat? Hatta ya'tiyakal yaqin. Meunyoe di Rohul Mudi na neumé dayah. Pajan ilée pre dayah nyoe? Dayah Rohul Mudi geupeugah pre pajan? Lôn jaweueb, nyang tujan pre lôn, sabab dayah lôn. Peue jak preh-preh pre jih? Peugah dayah bak abu sabab. Peue na roh abu jih bloe lampôh nyan. Ét ka geubi tinggai nyoe rayeuk tuah, na roh awak kah bloe tanoh dayah nyoe jameun. Nyan ka jeuet bék ka peugah reman lam lampôh gob. Aroe baru trok ka reman mumpung cap dan. Hai tan jamaah, tan pulan, tan pulen, watée geudhôt lapor u gampông. Meunyoe bak dayah lôn ka lapor, kulapor ma keu bak polisi. Nyan, bék ka jak ari keudeh u jini mai keudong tu. Nyan meunyoe teukeudi na aneuk miet mé peungaduan u rumoh, gara-gara geudhôt lé gurée, jak mé peungaduan u rumoh, geubeudôh ureuëng di rumoh, geujak teumanyong pakon neudhôt aneuk lôn, nyan kubeudôh lôn, kutelepon polsek, kuyue drop mai. Keupeue neujak drop ma gob? Peue ka deuh gurèe dayah lôn nyan? Hai kadang ka deuh na nyan. Mana ka nyan pai wét-wét lam lampôh lôn hana kubayeue sewa nyan pre bagi. Kan pre awak nyoe wét-wét na, manok ie kulah, ie kulah pre. Nyan dub ka tapeubuet na ureueng beungèh geuladôk. Hana muphom, bèk ôk masalah ka jak deuh gurèe. Nyoe durhaka aneuk geuntreupaki, sabab gurèe nyoe nyak kan pura-pura. Tugaih gurèe memberi ilmu agama nyang jok Allah, tapi gurèe geubuka jalan. Meunyoe geutanyoe tampake ngon gurèe, tanyoe hana adab ngon gurèe, na ka teupeu masalah. Geutanyoe talawan ureueng buka ileumèe Allah Taala keupada geutanyoe. Mak-mak teumasalah. Bèk bandum, bèk meungadu-meungadu gampông. Masalah tanyoe inoe dayah taselesaikan keudroe teuh. Meunyoe kira-kira hai taikot peraturan gob, bèk jak beuet keunoe. Nyoe meunyoe na masalah. Maka ilôn ka lôn peugah pengumuman, ureueng jak beuet Rohul Mudi teukeudi meunyoe le that masalah meurusan deungon peulisi. Sering ngon Rohul Mudi aneuk miet meunyeurah. Nyang meunyoe salah iteubiet dua lhèe goe nyang hana ilakèe idin, ka brat that masalah, tapeuingat hana ipeuteh, nyan malam singoh jih ka éh di kantô peulisi. Iéh dalam penjara meudua malam, ataupun meulhèe malam, ataupun 3 minggu, iklik inan mirah babah-babah nyang kuat cok. Hai lam penjara éh ju inan. Ladôm aneuk miet ipeugah, tiyok até kalheueh hai, tanyong lé ngon. Kiban perasaan teuh lam penjara lé, pane ka mangat idéh ngon inoe. Pakon mangat idéh, idéh hana payah teuma nyama ipeugah. Nyan nyang ka ijaweueb lagèe meunan nyan ka kupulang bak ma, kupulang bak yah, berarti hana ubat lé. Han lheueh polsek Jeunieb, lôn kirém u Bireuen. Bil kupeubuet nyan kan kugeureutak. Nyang tujuan kamoe ya, tujuan lôn meunyoe dayah lôn, nyang mau lôn, leubeh gèt itamong aneuk dalam penjara daripada uroe kiamat ngon gara-gara jih hana jak beuet, tamong ma ngon yah lam nuraka. Nyoe kon. Meunyoe geutanyoe taplueng hidayah, ka teuntèe seulamat, na seulamat seumayang teuh han ka? Ka teuntèe tanyoe hana tapeubuet desya. Meuhidayah dum desya teuh, apalagi di luwa dayah. Pribadi lôn, karena terlalu sayang kepada ureueng syik-ureueng syik, karena terlalu lôn sayang kepada ma dan yah, lebih baik tanyoe éh dalam penjara daripada taplueng lam dayah ma ngon yah tanyoe uroe kiamat tamong nuraka. Man pakon tamong nuraka ma lôn nyang kuplueng lam dayah? Neuk, ka ci buka Quran sigoe, ka ci kalon ayat, ka ci lop tafsir. Allah neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Itu ayat Allah buat aturan kepada manusia hamba-Nya Allah, ureueng inong dan ureueng agam, nyang ka jeuet keu ma, nyang ka jeuet keu yah, keunong aturan Allah, jangan sampai mak dan yah geupeulingkot donya, geujak woe lam alam barzakh, geukeubah darah geuh dalam donya. Darah geuhnyan adalah geutanyoe. Tanyoe aneuk ma, tanyoe aneuk yah, lam tuboh tanyoe na darah ma, na darah yah. Maté ma geuwoe bak Allah, geukeubah tanyoe dalam dunia. Tapi kita bermasalah dengan agama Allah. Dhi'afa istilah Al-Quran. Peue makna dhi'afa? Kita berada di dunia, kita tidak paham ilmu agama. Taseumbahyang tan, desya rata sagoe, dumpeue desya na roh tanyoe, nyan nyang keunong bala nyan kon geutanyoe. Kadang-kadang tanyoe geupeutobat lé Allah, tapi mak ngon yah geutanyoe nyang ka geutamong dalam alam barzakh. Di saat geutanyoe tapeubuet salah, mak ngon yah langsung mendapatkan azab dari Allah Taala. Bèk ka plueng ka patéh lôn. Bèk ka jak saho. Leubeh-leubeh droe keu nyang ka rayeuk-rayeuk ka beuet inoe. Ci berbakti lé siat. Ho ka neuk jak putra nyang kureueng inoe. Bèk lé geutanyoe hana berterima kasih. 6 thon ka tabeuet inoe, ka tamat SMA. Oh, rencana tanyoe taneuk jak kuliah. Lé aba neuilah daya beuna kuliah inoe. Putra keinginan aba neupeugöt kuliah inoe. Aba peureulèe ngon nyan. Aba peureulèe ngon keu ngon seumeubeuet. Hék that neuk. Awak droe keu batat inoe dayah, dewan guru salah. Nyang paleng salah kon dewan guru sebenarnya. Tetapi dewan guru beugeuteupeue, beugeuteuoh bantu aba, beuneuteuoh bantu putra umi dan lain sebagainya. Meunyoe idéh Rohul Mudi, nyang paleng salah lôn. Neupeugah lé ureueng ladôm. Artinya, hai teuh ureueng-ureueng lam dayah. Dewan-dewan guru iprotek. Aneuk miet nyang lawét nyoe, aneuk miet rayeuk-rayeuk lawét nyoe. Awak nyang ka rayeuk-rayeuk, awaknyan hana adab. Awaknyan pulan, awaknyan pulet, awaknyan hana dihargai gurèe-gurèe nyang na i dayah. Padahai awaknyan sibarô ék glah tujoh. Padahai awaknyan barô ék lah na, padahai pulan, padahai pulen. Bak soe jak lapor? Bak lôn. Lôn teurimong peungaduan nyan. Lôn jaweueb. Nyang ka peugah lé awak droe keuh nyan peue lé? Pane na biya, aneuk miet lé inoe dayah cukôp batai-batai. Taija keunoe ija keudeh, hana iboh yum, hana iboh yum tanyoe, hana iboh yum meunoe, hana iboh yum meudeh. Gét, ka lôn teurimong laporan. Ha, tapi kan, lôn lakée meu'ah, bék ka kheun keu aneuk miet nyan. Meunyoe droen dewan guru meurasa keucewa deungon aneuk-aneuk miet nyang ka rayeuk-rayeuk, keucewa droen keu ureuëng glah peuet, keucewa droen keu ureuëng glah limong, keucewa droen keu ureuëng glah nam, keucewa droen keu ureuëng glah tujoh, sabab i dayah lôn glah teutinggi barô glah tujoh. Sabab dayah barô 7 thon. Barô tamong 7 thon, 6 thon 7 buleuen. Lheueh Muharram nyoe ék glah tujoh nyang saboh generasi pertama. Meunyoe neuneuk salahkan, salahkan lôn. Awaknyan hana salah, salah lôn. Pakon? Lôn yah hai. Awak droe na duen. Óh watée lôn peugah lagée meunan, dewan guru meungieng-ngieng. Rupanya dewan guru pih hana muphom cit. Meunan cit dewan guru nyang na inoe dayah nyoe. Meunyoe neuneuk peusalah aneuk miet batat, bék neujak peusalah aneuk miet ngu. Peusalah aba ju mantong. Aba nyang salah. Pakon? Ayah inoe adalah aba. Meunyoe ideh Rohul Mudi, nyang salah kan ureuëng laén, lôn. Pakon aba salah biya? Pakon droen nyang salah meunyoe Rohul Mudi? Kiban hana salah kamoe? Ureuëng droen aneuk lôn, ureuëng droen aneuk aba, inong agam aneuk aba, gurée-gurée nyang ka na inoe nyan adalah aduen-aduen droen aneuk aba cit. Man salah ureuëng droen pat, ubé raya salah kamoe. Kami tidak sempat memberi adab kepada kalian karena kamu sibuk di luaran pesantren. Hana muphom biya. Lôn peujelas. Ya. Kamoe nyoe pimpinan keuluwarga. Meunyoe aba inoe dayah nyoe, meunyoe dayah nyoe aba pimpinan keuluwarga. Aba adalah ayah kita semuanya. Nyang na dalam pikeran aba, awak droe keuneuk beuna teumpat éh nyang normal. Aba nyang na teumiki, watée ka manoe awak kah ie nyan beugleh. Aba nyang teumiki, awak droe ka teuka seumayang beuna tika musala. Aba nyang teumiki, lam bilék adak jeuet bandum geupakée AC. Kareuna awak droe ka geuteupeue, kamoe leubeh awai meuyak beuet nyan. Kamoe leubeh awai meutu'oh. Phét sakét mangat dalam dayah, ala kadar kamoe na meurasa. Aba na dayah droeneuh, tapi neujak jok lé Abon jameun iho dayah Ceudruek. Ilôn na, ilôn hana dayah droe lôn. Ayah lôn kon ureuëng além, geujak jok lôn u dayah Kuta Krueng. Maka saya melihat, merasakan bagaimana di saat geutanyoe berada di dalam pesantren. Taéh lam bilék ala kadar. Tika nyang na tamé ka sultan. Mandum gurée geuseumike. Tanyoe ureuëng hék tameujaga, nak meujeuet até tatamong lam bilék beuteungeut taju. Kiban taéh teungku. Seng cukup seuuem cot uroe. Kareuna hana kipah angén, hana nyoe, hana jih. Na dalam ulée pimpinan, na dalam ulée aba, adak jeuet lam bilék bandum beuna AC. Tapi AC nyan teungku, han teurumpok. Bak awak peugét AC, sabab awak peugét AC nyan kan cara ma teuh. Bak cara ma teuh lakée lom taibi. Payah bloe ya. Adakah ureuëng droen hana neunikmati hidup noe nikmat? Neuduek ureuëng droen kan lé ateueh tanoh. Kana batako, geuteubiet uroe-uroe malam. Hai nyan, awak droe keudub noe ramé meureutoh keu inoe dayah. Lam gampông, nyan blaih nan pageue gampông. Ci tanyong bak ureuëng gampông siat. Hana ramé-ramé aneuk miet lam rumoh. Saboh ma, saboh yah. Paléng-paléng na aneuk miet kadang lam rumoh limong droe, kadang peuet droe, kadang lhée droe. Ramé aneuk miet lam gampông, tameudoa bék lé roh geutanyoe. Ramé aneuk miet lam gampông. Óh watée geuteumanyong lé mai, geuteumanyong lé yah, ijaweueb deungon meusinthop-sinthop. Weueh até mai, weueh até ayah. Pakon jih idhot ma idhot yah hai? Karena hana adab, karena hana akhlak. Pakon jih hana akhlak? Karena mak ngon yah hana geureumpok biadab. Gadoh geuseumike untuk geujak bi bu aneuk, bék sampai deuk. Mak geubeudôh geujak u blang, ayah geubeudôh geujak tarek RBT. Na péng bak ayah bak geutarek RBT, meunan lah kira-kira. Geujak u pasai geubloe eungkôt. Ma geubeudôh geujak u blang. Na padé beuôk geucok geutôb keu breueh, geupuwoe u rumoh. Breueh geumita lé ma, ayah geumita eungkôt. Aneuk nyang ipajoh makanan jasmani, sedangkan makanan rohani hana geureumpok bi lé ayah. Nyang keujeuet aneuk hana adab, nyang keujeuet aneuk ulok-ulok. Bahaya, Teungku. Bahaya. Meunyoe neupeusalah, neupeusalah kamoe mantong. Karena kamoe hana meureumpok duek dayah. Kadang-kadang neuteubiet seupôt suboh droeneuh woe. Kadang-kadang neuteubiet lheueh beungoh, poh 12 malam droeneuh woe. Peue geujak meu'en? Kon. Geujak mita relasi. Geujak mita ngon, geujak peugah haba, geuundang geukeunoe u dayah. Meunyoe haba geuundang keunoe, geuyue kalon teumpat nyoe. Apa yang mesti kita buat supaya aneuk-aneuk nyang na inoe dayah aman bak jak beuet? Bèk iteubiet lé, awak nyoe beumalem, awak nyoe beubeureukat, awak nyoe beujeuet seumeubeuet. Geukheun lé ureueng nyang na pikeran. Karena ka teuka geutawarkan, meunoe mantong haba, awak nyoe ngon ibeuet ju beutrép bèk ijak-jak sahoe, tapeugöt sikula. Oi, lôn hana péng lôn peugöt sikula, hana si lôn uroh lôn. Ilôn pih hana panyang that lôn jak sikula. Ka jeuet haba, kamoe nyang bantu. Nyang geujak geuwiet keunoe, geuwiet keudeh, geuwiet keunoe, geuwiet keudeh. Nyan permintaan gurèe geutanyoe bak geutanyoe saboh. Hargai perjuangan ini. Nyoe kamoe meupeugöt dayah nyoe, nyak nyoe lagèe guha makna jih. Tingat gata, mesti tingat. Putra mesti tingat karena sering tabaca. Dalam Al-Quran ada sejarah besar, antara lain banyak sejarah besar, catatan yang na dalam Al-Quran, karena dalam Al-Quran nyan bermacam kejadian, bermacam aturan Allah Ta'ala sampaikan dalam Al-Quran. Al-Quran adalah pedoman, dalil bagi orang-orang yang sedang menuju dalam ridha Allah. Kitabullah daliluha. Kita ini akan pulang. Kita akan berhenti. Kita sedang berhijrah. Kita sedang berjalan. Dermaga yang akan kita singgah pada terakhir kalinya adalah dermaga akhirat. Kuburan, terminal sementara. Dunia ini adalah lautan yang sangat dalam, dalam gambaran yang dibicarakan oleh Luqmanul Hakim watèe geunaseuhat aneuk. Tanyoe nyak nyoe teungoh kon ateueh darat tanyoe tameu'en nyak. Tanyoe teungoh tameu'en lam laôt. Dunia ini bahrun amiq. Ad-dunya bahrun amiq, kata Luqmanul Hakim. Dunia ini adalah lautan yang sangat-sangat dalam. Wa qad gharaka nasan kasira. Terlalu banyak manusia yang sudah tenggelam di dalam dunia. Mereka tidak bisa berlayar. Mereka dalam keadaan karam karena hanjeuet geumeulangue. Mereka tidak bisa berenang. Mereka tidak bisa melawan ganas gelombang yang ada dalam lautan. Akhirnya dia tenggelam hingga tenggelam yang sebenar-benarnya. Hana soe peudeungoe. Donya nyoe leubeh bahaya daripada laôt jih. Meunyoe nyang laôt jih na eungkôt ié, inoe Teungku Mama ié na. Meunyoe lam laôt jih na buya, lam ié lam laôt jih na buya, inoe lam laôt nyoe pih leubeh bak buya na. Trok bak buya darat meujak-jak teungoh malam. Mantong nyan na buya. Ijak-jak preso keudroe. RBT keudroe. Dumpeue na. Dan semuanya ada. Maka sediakan kapal. Putra kapalnya, kapal yang paling kuat adalah amal yang saleh. Nyoe keuh nyang teungoh tanyoe mita nyoe. Amal yang saleh adalah kapal yang sedang kita perbuat. Tanyoe payah beuna kapai teuh. Meunyoe beuna kapai beuna meusén. Óh lheueh nyan beuna beukal lam kapai. Hana mungken talakée bak gob. I gob pih peureulée droe hana iabi. Nyak, barô dua boh nanggroe tanyoe jak beuh. Nyang peurtama nanggroe sulbi, nyang keudua nanggroe rahim. Nyoe tanyoe barô tajak bak nanggroe dunia. Allah menghijrahkan kita ke sini. Dan setelah ini, kita akan berhijrah kembali dalam alam barzah. Alam barzah nyan nyak kon teumpat nyang ubit. Alam barzah adalah lebih besar daripada alam dunia. Ihpat ka trok lam tanoh. Tatamong sagai dalam tanoh. Tangieng sagai geutanyoe dalam tanoh. Na jawaban lam kitab. Kalau kalian ingin tahu tentang liang lahat itu bagaimana, maka tolong pahami bagaimana keadaan kalian dulu di saat berada dalam alam rahim. Nyoe meunyo tapet mata, ék deuh tanyoe, taéh lam rahim ma tanyoe. Ka teungoh bayang. Cit ka jaweueb ka? Ék na ka kabeue ka? Teuka cép-cép, kapét mata, karasakan deungon peurasaan. Ka teungoh bayang, kiban hi lara hima dah beureuji. Han. Ha. Na deuk teuh uroe nyan ideh. Tho na deuk jameun teuh ideh. Ideh nyoe jaroe. Ngon tabloe sarimi that treuk. Geulantoe tapajoh ideh. Na deuk tho na ideh. Nah. Hana. Meunyoe memang hana deuk, tanyoe pat tareumpok makanan. Nan mantong nyan alam rahim. Watée geukheun alam berarti di sinan na kehidupan. Makanan apa yang kita makan? Ka teuntée na jawaban lam kitab, nyang tapajoh adalah darah ma teuh. Udeb darah nyan bersambungan dengan darah ayah teuh, dengan kaedah nikah nyang sah nyang ka lheueh neupeugah lé Allah Taala dengan aturan agama melalui perjuangan Rasulullah dan dengan dakwah-dakwah Nabi, akhirnya terciptalah masalah yang benar dalam dunia ini. Ka horot geupeutamah makanan dalam tubuh tanyoe lé Allah melalui dengan tali pusat. Rot taloe pusat teuh, rot nan Allah Taala kirém makanan. Na tanoh blang ideh. Hai nyang ka teupeue kah padum na lé na tanoh ideh lam rahim ma, kana. Na ureuëng seumula-seumula ideh. Hana. Tapi tanyoe dumpeue makanan tareumpok pajoh. Meunyoe ma tanyoe geupajoh boh apel, kon boh anggor trok bak geutanyoe, apel teuh. Tetapi kon berbentuk makanan, tapi berbentuk darah. Langsung neuubah lé Allah. Makanan nyang geupajoh lé mak, ie nyang mak jieb, nyan langsung geuproses dengan kehendak Allah. Nyang keujeuet orang terhebat dalam dunia ka ureuëng agam, ureuëng inong. Ureuëng inong dumpeue na, nyang awak droe keu na rahim sapo-sapo. Rahim nyan nama Allah geupeupinjam bak awak kah. Ureuëng agam hana rahim sajan sampai ngon meuninggai nyang na almarhum. Hana rahim ureuëng agam, almarhum na. Dub na sayang Allah Taala keu geutanyoe. Nyan mandum rahmat. Ie susu mak nyang tanyoe jieb jameun. Nyan ie susu nyan na jih beurubah-rubah. Pakon beurubah, kiban makna beurubah? Neupeugah dalam kitab Majelis, di saat musim dingin, teungoh musim sejuk that, nyan ie susu mak tanyoe hangat. Meunyoe teungoh musim seu-uem, ie mom ma tanyoe leupie. Na meusén otomatis di dalam jih mah na kutupat pat geupeuduek. Nya, bak awak kah na meusén otomatis. Na dispenser udeb keudroe. Kahing lom. Sapeue watang ka teupeue. Nang keujeuet barô nyan tapeugah hana ka teupeue reuncana ka woe gampông bit ngon ka. Bék meuruneng-meuruneng. Beudah geutanyoe uroe nyoe tajak u donya. Taneuk bayang-bayang lé geutanyoe kiban dalam rahim. Han tanoh. Lam kuburan leubeh lom hana tanoh. Tapi meunyoe geutanyoe tatanyong kiban dalam alam barzakh, maka ingatlah di saat kamu berada dalam alam rahim. Geujaweueb lé Syekh Abdul Qadir Jailani, dalam dunia nyoe geutanyoe na masalah kadang. Yang sering bermasalah adalah masalah keuangan, masalah kebutuhan dunia. Tapi bék gundah geutanyoe deungon masalah péng, masalah kebutuhan dalam dunia bék susah. Pakon? Allah ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Semua makhluk yang telah hadir ke dunia, Allah telah menanggung semuanya. Mandum makhluk nyang na dalam dunia, Allah ka lheueh geusediakan rezeki secukupnya kepada hamba selama berada dalam dunia. Meunyoe tanyoe gundah deungon péng inoe dalam dunia, tanyoe gundah deungon beukal tanyoe dalam dunia, Syekh Abdul Qadir Jailani geujaweueb, "Hai manusia, pakon kah trok lam donya susah keuh di ateueh nyang ka geujamin lé Allah? Kaci bayang siat lé kah, kiban cara kapajoh makanan até na lam pruet ma, keunan deuk keu jih." Soe nyang na deuk lam pruet ma jeuet? Keuneuk undang ma keuh keunoe, keuneuk tanyong, padum uroe geupeudeuk kah? Hana deuk tanyoe idéh. Idéh sidroe teuh tatinggai, hana deuk, hana makanan, hana sapeue. Pakon trok keunoe lam donya geutanyoe gundah? Meunyoe Quran tanyoe baca, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kita yang membaca Al-Quran, kita juga yang meragukan sebenarnya kita ini siapa. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Al-Quran bukan berita yang mesti kita ragukan. Kenapa? Karena Al-Quran itu adalah kalam Allah. Al-Quran adalah keputusan Allah. Al-Quran adalah sesuatu yang Allah Ta'ala jadikan sebagai pedoman bagi manusia yang berada dalam dunia dan mereka mau beriman. Allah neupeugah, Al-Quran kon beurita nyang peureulée tanyoe peuragu droe. Quran kon beurita nyang na bak koran. Quran kon beurita nyang na bak media. Terkadang benar, terkadang salah. Soe teuma nyang patéh Al-Quran? Hudal lil muttaqin. Hanya orang yang takwalah yang percaya Al-Quran berita yang sebenarnya, hakul yakin diturunkan oleh Allah. Meunyoe ureuëng hana takwa, ragu keu Quran. Soe ilée ureuëng takwa? Ha, meunyoe tatanyong soe ureuëng takwa? Meunyoe tatem takwa droe keu Allah Taala, peue teuma geubri lé Allah? Wa may yattaqillah. Meunyoe gata takwa, yaj'al lahu makhraja. Ureuëng takwa hana susah lam donya. Meunyoe susah keu goe, gohlom takwa. Kiban hi lé takwa nyan? Takwa yang sebenarnya lagée meutuléh dalam kitab Taisir Akhlak antara lain, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi lillah. Kon karena goe. Menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan segala larangan Allah. Ka. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Ureuëng takwa, rezeki lam donya geupeumudah lé Allah. Geutanyoe inoe dayah ka na geukirém péng sabe lé mak teuka. Hai ubé-bé na mudah. Ka hana deuek deh. Kadang-kadang teungoh taduek-duek dayah ka trok khanuri. Hana taturi pih ureuëng jak ba. Nyoe wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Meunurot takwa, dub nan geubri lé Allah. Makin brat takwa, makin brat geujok lé Allah. I Nabi neupeugah, meunyoe tatanyong lé geutanyoe, kiban cara lé ngon takwa? Jawaban Rasulullah, takwa nyang bagaih geutanyoe rumpok, takwa nyang bagaih geutanyoe teumé, takwa nyang beunar, karena sahabat geutanyong, "Ya Rasul, mangat that meunyoe ureuëng takwa, susah hana lam donya, rezeki hana payah mita." Nyan geukheun lé sahabat. "Kiban cara, ya Rasulullah, tapeugét droe teuka ureuëng takwa?" Nabi geujaweueb, meunyoe droeneuh tanyong kiban cara takwa, Nabi neukheun, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Rupanya hai nyan, lam Quran meutuléh, "May yattaqillah." Watée geuteurjeumah lé Nabi Muhammad na keunoe. Nyoe malam nyoe lôn peuhijrah pikeran bacut sapo. Lôn sira lôn peuhijrah pikeran droe. Maka tinggalkan pikiran bodoh, ambil pikiran sehat. Sehat ata geujok lé Rasulullah, ata nyang ka lheueh geupeugah-peugah lé sahabat, nyang ka lheueh geukeubah dalam kitab-kitab lé para ulama. Nyan inan pedoman geutanyoe. Orang yang benar-benar takwa, Nabi neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah." Kalau kalian bertanya, bagaimana kiat dan kaifiat kita menjadikan diri orang yang bertakwa? Maka Nabi menjawab, "Man tafaqahu fi dinillah." Orang yang setia dengan agama Allah, ureuëng nyang tafakoh lagée haba bunoe. Tafakoh, tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan. Faedahnya takalluf. Bék piôh-piôh, beuet sabe-sabe. Bék woe-woe gampông, bék mita-mita alasan. Pajan tawoe? Watée neubi woe lé haba, tanyoe barô tabeudôh tawoe gampông. Watée ka neubi woe lé haba, barô lé geutanyoe talakée idin tawoe keudéh gampông. Ureuëng nyang tafakoh, ureuëng nyang selalu memahami agama Allah, maka Nabi neukheun, "Kafallahu ma ahammahu," susah gata Allah nyang peuglah, "wa razaqahu min haitsu la yahtasib," rezeki gata ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Nya, keusimpulan, jeuem ka poh 12, ka lewat teungoh 12. Keusimpulan, meunyoe teukeudi kuyak beuet laju-laju, lôn kiban hi ukeue. Lôn beuet laju, lôn duek, lôn seumeubeuet, lôn beuet, lôn seumeubeuet, lôn duek, lôn beuet, lôn seumeubeuet, hana kujak saho. Kiban hi lôn ukeue. Nyan lôn hai kujaweueb cit. Tapi, ilôn lôn mita jawaban nyan antara laén geupeuleumah lé gurée-gurée lôn. Dalam salah saboh kitab nyang geutanyoe beuet nyang ban-ban trok u dayah, kitab Jarumiyah. Matan Ajarumiyah. Kitab Matan Ajarumiyah nyan neukarang lé salah seorang ulama besar. Beliau adalah wali Allah. Sigohlom tanyoe jak beuet, beliau ka awai geujak beuet. Sigohlom geutanyoe jeuet keu aneuk murid, na aneuk murid ureuëng nyan duek. Watée aneuk-aneuk murid gobnyan jiteumanyong bak gobnyan, "Hai gurée, hai teungku," meunyoe kheun geutanyoe, "hai syekh, wahai ustaz, bagaimana pandanganmu terhadap kami di saat kami terus-menerus berada di sini?" Nyoe kamoe hana meujak-jak saho. Kamoe meujak beuet laju sabe-sabe. Kiban hi kamoe singoh watée muminah dari sinoe? Adakah kamoe akan jeuet keu ureuëng gasien? Adakah kamoe nyoe akan udép papa? Adakah kamoe nyoe akan menjadi manusia yang hina? Apa jawaban beliau? Bèk kapatéh haba lôn. Meunyo hana kapatéh haba gobnyan, berarti bèk lé kabeuet kitab Jurumiyah. Hana malém keuh. Kiban cara tanyoe tabeuet kitab Jurumiyah, haba ureueng po Jurumiyah hana tapatéh. Kiban cara tanyoe taduek lam dayah Darussalamah, haba-haba hana tapatéh, haba gurèe hana tapatéh. Kiban cara tanyoe takhianat lam lampôh gob. Han geupeuidhin lé Allah. Gobnyan geujaweueb, "Hai aneuk murid meutuah, hai ureueng nyang mita, nyang sedang mencari ilmu Allah, ketahui olehmu, la li sahibil ilmi maqutun." Na kateupeue arti? Dalam manakib beliau tertulis terhadap para penuntut ilmu agama, "La li sahibil ilmi maqutun." Peue arti? Tidak akan pernah terjadi bagi para penuntut ilmu agama yang setia dengan ilmu agama, yang siang dan malam memahami agama Allah, dan selanjutnya mengamalkan apa yang telah dia paham, tidak akan pernah Allah memberikan kepada para penuntut ilmu agama itu maqutun. Artinya, hidup mereka dalam keadaan hina, dina, fakir, dan papa. Hana ceuritanya, ureueng jak beuet, lheueh geubeuet, geubeuet lom, lheueh geubeuet lom, ka jeuet geuseumeubeuet, lheueh geuseumeubeuet, geuseumeubeuet sabe-sabe. Watèe na gurèe geutrok, geubeuet lom bak gurèe nyan. Uroe ngon malam nyang geuseumiké gobnyan untuk geubeuet, saho han geujak. Gobnyan geupeugah, Syekh nyang karang kitab Jurumiyah neupeugah, ureueng jak beuet, geuteubiet lam dayah, meunyoe beutôi geubeuet, biet geubeuet, biet geupeubuet, lagèe geubeuet, dub geubeuet, dub nan geujok lé Allah. Peue ata nyan? Maqutun. Tidak akan pernah hidup, tidak akan pernah ada kejadian penuntut ilmu agama itu hidupnya di bawah kolong jembatan. Hana ceurita. Gohlom na tadeungoe dalam sejarah ureueng woe dayah. Gobnyan ureueng malém, na geuseumeubeuet, gobnyan na geuya beuet dan na geuseumeubeuet. Geuamalkan lagèe geubeuet. Pat na tadeungoe lam sejarah pimpinan balai pengajian geujak mutang breueh saboh mok gara-gara aneuk geudeuk i rumoh. Na i gampông awak kah? Na. Nyang na mak awak kah jak mutang breueh bak teungku. Nyoe kon mong na peugah, tanyoe teungku cit. Kon kriet, hana kriet mangat mutang bak teungku hana payah bayeue. Sabai teungku geuteupeue na huköm seudeukah. Yuk, yuk, pajan lôn bayeue meunyoe breueh ka lôn cok, neucok tagun ju ilèe. Até kanan treuk, neubayeue. Pajan na mat, singoh ka abéh lom, ka lakèe lom, bi lom. Hana dawa-dawa anggu. Teungku bingeng payah ka na tadroe geuh, atai meuseudeukah gob lom. Nyoe tanyoe geupeuhijrah lé mak takeunoe dayah na ka tukon. Na sejarah jameun Ashabul Kahfi nyang meutuléh dalam surat Kahfi. Soe nyang patéh ata nyoe? Hudal lil muttaqin. Soe muttaqin nyan? Orang yang setia dengan ilmu agama. Insya Allah dia akan paham dengan ayat Al-Quran. Al-Quran Allah Ta'ala turunkan supaya ada ketenangan bagi orang yang beriman. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Tapi Al-Quran akan menjadi bumerang bagi mereka-mereka yang telah duluan berbuat kezaliman. Ureueng nyang le desya han geupeucaya asoe Quran. Bahkan dia merasa benci terhadap aturan Al-Quran. Itu namanya munafik. Roh tanyoe. Ashabul Kahfi geuteubiet lam gampông, geuplueng lam uteuen. Hana sapat gampông nyan. Tujoh droe ureueng nyan dengan bermacam-macam karakter, dengan bermacam-macam profesi. Na aneuk menteri, bak masa Raja Dikyanus baroe jih. Dikyanus ka ipeugét pengumuman, ubena masyarakat jih iyue seumah mata uroe. Na tujoh droe hamba Allah, para pemuda-pemuda tangguh, para pemuda-pemuda yang cinta terhadap iman, para pemuda yang ingin menyelamatkan Islam. Dia tidak ingin terjebak, tidak ingin terjebak dengan fitnah yang sedang diarahkan oleh Raja Dikyanus. Karena Dikyanus memberikan perintah, siapa yang tak taat terhadap aturan raja, bunuh mereka, salib mereka, bakar mereka hidup-hidup. Beudôh ureueng ramé-ramé jak seumah mata uroe. Watèe nyan. Ka. Aulia tujoh nyoe, nyang geukheun aulia tujoh. Ureueng nyang trok dalam guha. Dengan keuheundak pilihan Allah, geupeuseulamat lé Allah. Nyang keujeuet setiap saat, sabe-sabe na. Ashabul Kahfi nyan sabe udép. Nyoe awak droe keunoe, calon-calon Ashabul Kahfi cit. Ureueng geukeubah lé mak lé yah lam dayah. Meunyo ka trok lam dayah lagèe udép lam guha, hana deuh sapeue nyang luwa. Nyoe miyueb pageue, tameurah haba-haba nyoe teutamah lom pageue nyoe. Teutadang-dang binéh nyoe bèk deuh blah deh, beudeuh bintang. Nyoe insya Allah ka seulamat teuh. Bèk deuh tadeungoe-deungoe, ha, nyoe ka salah pageue nyoe ka ruhu-ruhu. Dho. Pakon tikoh lewat tikoh ieu. Lôn jinguk-jinguk luwa deh. Gohlom seulamat geutanyoe. Na aneuk menteri, na aneuk toke, na aneuk keubun raja, macam-macam lah. Dan na ureueng biasa, peukebun, nyang meureumpok ureueng keutujoh. Nyan ureueng nyoe nam droe, nyan ureueng nyan geuteubiet ata sagoe. Mandum-mandum peusé droe. Kalon bèk meureumpok ngon ureueng, sabab koi lapor bak raja. Dudoe geusé-sé meureumpok iho bak teungoh rimba. Óh watèe trok bak teungoh rimba ka na nam geuh, tiba-tiba meureumpok ngon sidroe ureueng nyang teungoh geumeukeubun dalam uteuen, igawaknyan na asèe geuh saboh. Musyawarah-musyawarah, peugah-peugah dudoe ka sama tujuan. Beudôh beurangkatlah bacut-bacut, peugah haba hana panyang-panyang that. Ya geuh, takot-takot nyoe kareuna ureueng nyoe hana meuturi. Ureueng sidroe-droe sapat. Lagèe geutanyoe cit, hana sapat gampông teuh sidroe-droe sapat. Meusapat geutanyoe keunoe u dayah. 309 thon dalam sejarah, mereka tidur di dalam guha dengan bantuan Allah dalam keadaan selamat dan tidak pernah kurang sesuatu apapun. Peue neupeugah lam Quran? "Wa man hajaru wa jahadu fi sabilillah." Orang yang berhijrah, bermujahadah, artinya bersungguh-sungguh menyelamatkan iman dan Islam yang telah diberikan oleh Allah. Apa balasan Allah Ta'ala kepada orang hijrah? Kepada orang yang selalu bermujahadah, ureueng beuet, ureueng prang nafsu, ureueng prang syaitan. Sebagaimana yang ka lheueh geugambarkan lé Rasulullah, inilah peperangan yang sebenarnya. Nyoe kon prang rôh darah, kon prang nyang memang putôh asoe teusuet tuleueng kon, tapi prang akbar Nabi neupeugah. Meunyoe prang rôh darah nyan prang asghar, prang nyang keubeue buet adalah prang lagèe nyoe. Kita melawan musuh yang tak nampak, nafsu dan syaitan, itu adalah kekuatan permusuhan yang sebenarnya. Peue balasan Allah? Allah neupeugah akan geupeumudah urusan selama tinggal dalam dunia, rezeki orang yang mau berhijrah akan Allah Ta'ala tambahkan setiap saat kapan dia butuhkan. Nyang keujeuet nyan kan, nyoe kisah, bukan kehidupan nyata nyang tapeugah. Tanyoe watèe tameulakèe bak gurèe teuh. Neubeudôh ureueng droeneuh hai ustad-ustad, gurèe-gurèe kamoe nyang na inoe, watèe ureueng droeneuh neujak lapor bak aba. Aba, nyoe i dayah, tanyoe butuh pulan-pulan pulen-pulen. Nyan teuh neupeugah butuh bak aba, i aba neudeungoe ata droeneuh peugah. Neudeungoe neusimak. Dudoe neutanyong sikrek, sabab gohlom na sajan geuh. Teuma meusti lagèe nyan. Nyoe ba, nyoe hana cara laén, nyang meusti barô aman that beuna tanyong. Peue neuseuôt lé aba? Insya Allah, gèt. Tacimita ilèe. Pakon neukheun gèt tacimita ilèe? Kareuna gohlom na sajan nyan. Nyang makna jih, nyang tanyoe lapor nyan membutuhkan biaya yang besar. Nyang tanyoe peureulèe, lé murit geulapor bak gurèe, lé gurèe bak soe neupeugah? Neupeugah bak aba. Aba peue neujaweueb, "Insya Allah tacimita." Tacikalon lé, tacipeugah-peugah lé. Nyan bak soe geupeugah, wallahu alam. Bak soe neumusyawarah, wallahu alam. Ngon soe neumeulakèe, bak soe neulakèe, wallahu alam, tanyoe hana tateupeue. Yang jelas, beliau tidak akan pernah diam. Bukti jih, selalu ada, selalu ada, selalu ada. Peue sabab? Allah ka lheueh geumeujanji, demi untuk memudahkan perkara menuntut ilmu agama, maka Allah akan memudahkan jalan apapun kepada ureueng yang memperjuangkan kemudahan orang yang belajar ilmu agama. Nyang geuharab lé gurèe-gurèe droeneuh teupeue nyan, ureueng nyang peumudah urusan gob jak beuet. Melalui Nabi Muhammad, Allah neumeujanji akan geupeumudah urusan ureueng peumudah ureueng jak beuet untuk trok dalam syurga. Pakon meunan Nabi nyan peugah? Karena na dalam hadisnya, "Likulli syai'in tariqun." Mandum jalan nyang tanyoe tempuh, mandum tujuan nyang tanyoe tempuh ada jalannya masing-masing. "Wa tariqu ilal jannah al ilmu." Jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. "Wa tariqu ilan nar al jahlu." Kalau kita kepingin masuk neraka, biarkan diri kita dalam kebodohan. Semoga dengan semangat hijrah kali nyoe, dengan semangat juang geutanyoe bak kali nyoe, bèk na lé ureueng beu-o-beu-o. Tanamkan jiwa hijrahmu yang benar. Keubah até neuh bèk lam donya. Keubah até bèk di gampông. Keubah até droe keu maséng-maséng. Dari malam nyoe, simpankan, pindahkan hatimu. Jangan lagi berada di sini. Man ho kamoe mé até kamoe biak, Cok até neuh, maséng-maséng kubah u lampôh jeurat. Bit kupeugah. Meunyoe taduek lam donya, tapike keu donya, hana uroe nyang hana susah. Karena donya selalu bermasalah. Geutanyoe nyoe asoe donya. Geutanyoe bahagian daripada donya. Kiban cara ngat gadôh susah donya? Peuduek até bék lé bak donya. Peuduek até lam kubu. Kiban muphom? Tanyoe hana treb lé akan tawoe dalam kuburan. Seunang tidak geutanyoe di alam barzakh? Seunang ngon hana seunang, kubah até lé keudeh. Meunyoe até geutanyoe kana dalam alam barzakh, nyan tanyoe hana tajeuet-meu'en lé inoe lam donya nyoe. Udeb siat sapoe treuk lam donya, nyang diingat lé até. Kiban cara iseumiké, kiban cara di até ipike, tuboh ipeubuet, ngat bahagia geutanyoe di alam barzakh. Ka. Adakah geutanyoe akan tamong dalam syeuruga? Insya Allah. Kiban cara tatamong dalam syeuruga? Sigohlom geutanyoe tatamong dalam syeuruga, hijrahkan dulu hatimu ke syurga sana. Cok até neuh, kubah keudeh bak syeuruga. Man pat syeuruga hana tateupat, kubah bak teumpat nyang ka lheueh tabeuet. Teuh teumpat nyang ka lheueh tabeuet, ka lheueh geupeugah-peugah teuntang syeuruga. Artinya, tanamkan dalam hatimu, apapun ceritanya, saya tidak mau masuk neraka. Saya akan tetap masuk syurga. Apapun resikonya, lôn akan kutamong dalam syurga. Maka tanam dalam até, watée tanyoe ka teuingat keu syurga, nyan neuk tanyoe hana bermalas-malasan dalam dunia. Tahajud tatem peubuet, duha han takubah, Al-Quran akan selalu geutanyoe baca, dalail khairat, salawat akan selalu terucap bak lidah geutanyoe. Ngon gurée geutanyoe hana lé bermasalah. Kenapa? Karena hidup kita bukan untuk dunia. Kita akan ingin menjadikan kepribadian kita, diri kita, kita ingin berada dalam syurga. Adakah sampai geutanyoe dalam syurga? Wa tariqu ilal jannah al ilmu. Jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. Pertahankan ata nyang kana nyoe. Bék meurunéng-meurunéng, bék woe u gampông dengan semangat hijrah nyang kana. Kon geutanyoe mantong neuk geuyue hijrah. Nabi Adam hijrah, Nabi Idris hijrah, Nabi Isa hijrah, Nabi Musa hijrah, Nabi Ibrahim neuhijrah, Nabi Sulaiman neuhijrah, dan trok bak tingkat Nabi geutanyoe adalah orang yang mempelopori tentang masalah hijrah. Yang paling besar hijrah adalah hijrahnya Baginda Muhammad. Pakon Nabi geuteubiet i Mekah geujak u Madinah? Keinginannya bukan menyelamatkan harta. Harta sudah ditinggalkan di Mekah. Nabi geukubah kampung kelahiran. Nabi neukubah segala-galanya. Dan sahabat Nabi semuanya mereka meninggalkan yang telah mereka miliki di kota Mekah. Kenapa mereka mau berkorban? Hijrah meninggalkan kampung halaman hanya semata-mata ingin menyelamatkan agama Allah, ingin menyelamatkan iman. Meunyoe sahabat han geutem hijrah watée nyan, agama tidak akan berkembang. Mungkin, naudzubillah, na nyang kadang hana seulamat iman. Beudôh, ureuëng nyoe mandum di ateueh peurintah Allah dengan arahan Jibril, Nabi nyang meujalan, mandum sahabat keluar kepada kota Mekah. Trok u Mekah, bisa tersebar Islam sampai trok keunoe bak geutanyoe. Neuk, taneuk seumayang jamaah limong watée, meunyoe i gampông mungkin han seb ngon. Inoe i dayah neuk leubeh ngon, kecuali tanyoe han tateb. Insya Allah, meunyoe sama-sama tameutem-tem, sama-sama tameupeuingat-peuingat, nyak meutuwah, teungoh tabeuet tanyoe ureuëng gasien neuk. Terima kasih kepada Allah. Alhamdulillah tajaweueb. Ya Allah, alhamdulillah, ka neupeugasien lôn, ka neupeujiôh lôn daripada nyang neubenci lé Droe, ya Allah. Harta dunia adalah musuh Allah. Allah nyang peugét dunia, Allah juga yang menghinakan dunia. Dunia ciptaan Allah, apapun dalam dunia ata geupeuna lé Allah, tapi Allah hana mé geu-eu dunia. Dum hadis nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, nyang ka lheueh tabaca lé geutanyoe dalam kitab. Alhamdulillah ya Allah, ka neupeujiôh lôn daripada kekayaan duniawi semata-mata. Alhamdulillah ya Allah, ka neupiléh lôn ureuëng nyang neukubah dalam keselamatan agama Droe ya Allah. Ya Allah, alhamdulillah, ka neukubah lôn dalam dayah. Ya Allah, neubri kemudahan keu lôn, neubri kemudahan kepada ureuëng syik lôn, neubri kemudahan kepada keluarga lôn, supaya ureuëng nyan istiqamah bak geupeuseulamat kamoe nyoe beuna dalam ileumé agama. Lagée nyan nyak tameudoa. Dan bék tajak bayang-bayang teungoh tabeuet tanyoe jeuet keu ureuëng kaya. Pajan kaya, óh watée ka peureulée keu harta untuk takeumbangkan agama, pasti Allah akan geubri keukayaan nyan keupada hamba. Pakon geujok keupada ureuëng nyang alim-alim, di saat gobnyan ingin mengembangkan agama Allah, mudah urusan, mudah harta dunia Allah Taala berikan. Karena Nabi telah berdoa di dulu, di saat Nabi mantong udeb, Nabi ka lheueh geumeudoa bak Allah, "Allahumma aghniya," ya Allah, kayakan, "Allahumma aghni ulama min ummati." Ya Allah, kayakan umatku yang sudah Engkau berikan ilmu agama." Neutanyong lé Allah, "Muhammad, keupeue gata tameudoa keu ureuëng nyang além nyang ka lôn bri iéleumé keupada awaknyan daripada umat gata nyang ka malém-malém, keupeue talakée kaya?" Nabi geujaweueb, "Ya Allah, supaya mereka mudah mengembangkan agama-Mu." Peureulée péng keu peugét bilék, peureulée nyoe, peureulée jih, peureulée pulan-pulan duek. Le that peue peureulée. Nang keu jeuet ureuëng nyang além-além. Ureuëng woe dayah nyang beutôi jeuet, geutem beuet, taát deungon ata nyang ka lheueh neubeuet. Allah Taala geupeumudah urusan. Bék yo-yo keu nyan, hana peue yo kiban hi udeb i donya ukeue. Kiban hi donya nyoe ukeue, kiban hi tanyoe ukeue. Meunyoe tanyoe uroe nyoe kana iéleumé agama, insya Allah akan mudah segala-galanya. Kepada santriwan dan santriwati, pahamilah tugasmu hari ini. Sayangi kepada orang tuamu. Meunyoe gata taneuk woe gampông, hana ék kajak beuet lé neuh, bék ka sayang keu lôn. Hana ka sayang keu lôn, hana peue-peue. Kadang-kadang awak kah meukeugurée kah hana sayang. Hana sayang neuh, hana masalah. Ka sayang mantong keu mak keu yah. Mak dan ayah droe keuh wajéb bertanggung jawab di hadapan Allah dengan kehidupan droe keuh inoe dalam dunia. Karena geujok tanyoe lé Allah bak mak bak ayah, kita manusia tanpa dosa. Jangan kita mati dulu sebelum iman dan Islam selamat dalam kehidupan geutanyoe. Óh watée tatinggalkan dunia, tatamong tawoe bak Allah Taala. Allah ka lheueh peugah, "Fala tamutun wala tamutunna illa wa antum muslimun." Hai manusia, bék maté keu ilée keucuali beuna Islam sajan keuh. Han jeuet maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Selamatkan iman. Selamatkan iman, insya Allah akan selamat Islam. Kiban cara tapeuseulamat Islam? Jangan pernah kita merasa kecukupan bak masalah mita iéleumé agama. إن الله وملائكته يصلون